Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Meih oix zuqc fiev bun Saaditc jiu-baang. Tin-Hungh gorngv mbuox dorh jiu-baang mienh, Yie hiuv duqv meih zoux nyei yietc zungv sic. Meih ndamv-mengh ziangh jienv mv baac daic mienh. Zengc jiex aav lamh zuqc nyei mienh oix zuqc nyiex daaih maah! Oix zuqc henv jiez daaih, maiv dungx zuqc nzengc. Yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Ziouv, mangc se maiv dunh yunh. Oix zuqc jangx jienv Ziouv njaaux jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei joux-joux waac. Oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc waaic sic. Oix zuqc nyiex daaih maah! Maiv dungx gaengh daic, weic Ziouv daic nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor. Oix zuqc ginv jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih daaih nyei nzunc. Dorh jienv dangh caux dorh jienv youh bungx jienv. Yiem Saaditc jiu-baang corc maaih deix maaih gunv, ganh lui-houx laaic hoc. Ninh mbuo Ziouv puix duqv zuqc lui-houx baeqc. Haaix dauh duqv hingh jiex yaac maaih mbuo yiem ziangh maengc daaih. Yesu yaac nyiemc ninh benx Ziouv nyei mienh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baengh m'normh, muangx longx Ziouv Singx Lingh. Hnangv haaix nor mbuo yietc zuangx nyei jiu-baang. Ziouv gauh jienv meih. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv weic yie. Meih yaac longc noic diev jienv yie, hiuv meih maiv nyaangc orv mienh. Meih zungv zaangc duqv zuotc jaax nyei wuov deix mienh, zaangc duqv zuotc jaax nyei zunc doz mienh. Ziouv hiuv duqv meih maaih noic diev duqv, meih siou kouv weic Ziouv nyei mbuox. Meih maiv sueiv maaih ndortv yaac maiv tuix bou. Ziouv maaih yietc diuh oix gorngv meih. Ih zanc meih maaih hnamv Ziouv hnangv, daauh dangh meih hnamv Yesu wuov nor. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv Ziouv ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih corc maiv goiv hnyouv, Ziouv oix mietc bun meih mbuo zuqc nzengc. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor. Ziouv zoux gorn yaac zoux setv mueiz daaih ninh aengx nangh daaih. Yesu hiuv duqv meih mbuo nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih jomc ga'naanh zuqc kouv nyei jiu-baang. Yesu hiuv duqv meih siou mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix ceng ganh ninh mbuo zoux Saadaan nyei bouv ging borqv mienh. Maiv dungx gamh nziex dongh meih maaih lauh oix zuqc siou nyei dongh kouv naanc, oix zuqc ging hnyouv. Mienh nyei hungh oix zorc meih mbuo nyei mienh wuonv jienv loh. Meih mbuo oix zuqc siou kouv naanc, mv baac meih zuqc sienx wuonv taux daauh. Yesu ganh tengx jienv yietc liuz maaih leiz maiv guangc meih. Yesu hiuv duqv meih buangh nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih zuqc ging borqc zuqc Saadaan ngorc liuz. Yesu hiuv duqv meih zuqc mienh zoux doqc, zoux hoic meih mbuo nyei mienh, bun Saadaan mienh muangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, maaih Ziouv tengx mbuo, maaih Ziouv goux jienv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih gaengh duqv nduqc Ziouv nyei dongh hnamv. Ih zanc mbuo zuqc buangh kouv naanc, maaih fungx beiv duqv nyei yiem tin-dorngh. Ziouv maaih m'normh oix zuqc baeqc m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv naaiv nor gorngv. Maaih dauh duqv hingh wuov dauh duqv mbuox yiem ziangh maengx daaih, yaac duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yietc liuz yietc seix buoqc zaangc Ziouv. Lingh Wuonh Wangc Siangx Jiu-Baang yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 3 yiemc mingh taux 14 yiemc. Mbuo mangc jienv gu'nguaaic Ging-Sou yie doqc orqc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc. Naaiv Baulo mbuox taux Ko^lo^si jiu-baang, gorngv taux gorngv ninh mbuo naaic benx wangc siangx nyei jiu-baang. Liuz wangc siangx jiu-baang nyei mbiuv naaic haaix nyungc orqc? Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 3 yiemc, Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev hnangv yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx. Meih mbuo haiz liuz kuv fienx, haiz liuz kuv fienx wuov hnoi oc, yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor. Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx meih mbuo. Ninh yaac mbuox yie mbuo, Singx Lingh bun meih mbuo za'gengh hnamv mienh. Weic naaiv yie mbuo haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Tin-Hungh, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, weic zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh longc ninh njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiez daaih. Meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic yaac njien-youh nyei. Laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem ninh njang haic nyei guoqv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv suiv bieqc ninh nyei dorn-hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic mbuo buatc lorqc, maaih ziex nyungc mbiuv yiem naaiv dangh mbuo zuqc mangc muonc. Mv baac ndaangc mbuo mangc muonc, mbuo juangc jienv daux gaux dangh liuz, mbuo tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih bun mbuo haih haiz Ziouv nyei waac orqc. Zaangc Diex, meih nyei waac heuc yie mbuo yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei domh en bun taux yie mbuo nyei maengc, meih nyei domh hnamv, meih nyei domh korv-lienh bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh meih korv-lienh taux yie mbuo zuiz-mienh, ken yie mbuo yiem zuiz, ken yie mbuo yiem mienv cuotv daaih bieqc njang. Mv daan hnangv, ken yie mbuo taux naaiv norm deic-bung daaih, yaac ken yie mbuo daaih naaiv gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc duqv 22 hnyangx. Laengz zingh meih bun, mv daaih gorngv bun yie mbuo gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc benx yietc norm jiu-baang hnangv. Naaiv se meih nyei jiu-baang hnangv jang mienh daux gaux nor, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv juangc jienv fu-sux meih, juangc jienv mbuox mienh taux meih nyei kuv fienx, duqv mv deix 22 hnyangx naaiv weic meih nyei en. Yie mbuo yaac buatc meih en gengh longx gorx nzie jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh meih goux jienv yie mbuo jiex daaih. Ih zanc yie mbuo yaac hiuv duqv dingc meih yaac goux jienv yie mbuo nyei. Yie mbuo yaac sienx dingc yaac tov meih goux jienv yie mbuo mingh wuov douc, mingh nqa'haav hingv, beu jienv yie mbuo mingh hoz nqaang. Mv daan hnangv, yie mbuo yaac tov Ziouv tipv mienh nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo haih longc nzuih mbuox mienh taux kuv fienx nyei, mv baac kungx Ziouv ganh haih koi nqoi mienh hnyouv gaengh daaih, bun mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zuiz, nzuonx daaih sienx zien Ging-Sou dauh Yesu, Zaangc Diex. Ziouv aac, tov meih tipv sienx fim bun yie mbuo haih bungx hnyouv meih laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih mbuoqc yaac ei meih hatc nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo jorm hnyouv a'hneiv meih nyei zien leiz, bun yie mbuo ziux yiez fei fangv meih nyei waac, bun yie mbuo muangx meih donv nyei waac, yaac bun yie mbuo haih simv nqoi jaav nyei, simv nqoi zuiz, dongh haih baeng yie mbuo, dongh bun yie mbuo haih mingh leih go Ziouv nyei jauv, leih go Ziouv nyei sic, bun yie mbuo zanc-zanc mv daan gorngv maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei zien leiz hnangv, mv baac dorh Ziouv nyei leiz daaih zanc jienv yie mbuo hnyouv, dorh Ziouv leiz daaih zaangh jienv yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, weic bun haiz nyei mienh, Zaangc Diex, mv gunv gorngv ninh mbuo zueiz jienv naaiv fai ninh mbuo yiem dieh norm dorngx go fai fatv ninh mbuo longc jaa-sic dongh ninh mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih weic bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, liuz bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, weic ninh mbuo hiuv duqv Ziouv daaih ninh mbuo haih zaangc zien wuov dauh Ziouv. Mv daan hnangv, ninh mbuo gauh haih hnamv Ziouv yaac gauh haih ei Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor, mbuo naaic gaax orqc. Mbuo gorngv taux lingh wuonh nor, mbuo hiuv duqv haaix nyungc mi'aqv orqc? Hnangv nor wangc siangx nyei lingh wuonh hnangv nor, maaih haaix nyungc mbiuv gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic wangc siangx? Jiu-baang mbuo jangx jienv lorqc, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Zoux haaix nyungc orqc, jiu-baang mienh lingh wuonh mv wangc siangx? Hnangv nor mbuo naaic gaax orqc. Maaih wangc siangx nyei jiu-baang mienh aqv, mbuo zuqc hnangv haaix nor orqc? Hnangv gorngv mv wangc siangx nyei jauv naaic mbuo mv zuqc hoqc aqv, zien-zien naaic. Weic zuqc mbuo haaix dauh hiuv duqv, mbuo yaac buatc orqc, mv wangc siangx nyei mienh, mv wangc siangx nyei jiu-baang naaic mbuo hiuv duqv nyei, mbuo buatc nyei orqc. Hnangv nor naaic mbuo gauh fatv oix zuqc hoqc taux gorngv wangc siangx hnangv nor. Jiex daaih naaiv deix 3 hnyangx nor mbuo buatc taux lungh ndiev naaic ninh mbuo yienc camv. Jiu-baang yaac yienc camv orqc, weic zuqc lungh ndiev buangh zuqc ziex nyungc sic, ziex nyungc hoic, ziex nyungc baengc. Orqc, mv daan gorngv ninh mbuo yienc ziex nyungc hnangv, mbuo buatc taux mv baac yienc daaih mv zeiz longx nyei yienc. Yienc daaih waaic nyei jauv, yienc daaih dongh leih go Tin-Hungh. Jiu-baang yienc weic zuqc ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Orqc, mbuo buatc taux ih jaax naaic mbuo buatc taux maaih ziex nyungc, ziex setv, ziex nzangh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv wangc siangx nyei jiu-baang naaic, mbuo fungc hiuv duqv gorngv butv baengc fai gorngv mau fai gorngv mv wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv duqv wangc siangx liuz, mbuo se buatc cing gorngv mv wangc siangx nyei. Mbuo duqv hoqc jiex daaih mengh nyei orqc, yiem mbuo jiu-baang jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv Yesu ganh ninh liepc jiu-baang. Yesu gorngv jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh mv zeiz dorngx. Jiu-baang se duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Jiu-baang se duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh. Jiu-baang orqc duqv qaqv yiem Yesu daaih. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh, jiu-baang nyei mienh naaic Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, ginv daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh longc ninh nyei nziaamv maaiz zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc cuotv yiem hmuangx bieqc njang, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Jiu-baang naaic hnangv nor orqc. Duqv Tin-Hungh paaiv gong paaiv mouz deic bun jiu-baang nyei mienh zoux. Lungh ndiev mienh naaic mbuo qiemx zuqc haiz taux kuv fienx. Mbuo jiu-baang nyei mouz deic naaic mbuo mbuox mienh taux kuv fienx, liuz bun Tin-Hungh ganh longc ninh nyei waac yienc mienh nyei maengc. Mv wangc siangx nyei jiu-baang fai gorngv butv baengc nyei jiu-baang naaic mbuo buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc nyei. Se gorngv mbuo butv baengc fai mbuo mv wangc siangx jiu-baang naaic, mbuo mv haih tengx Yesu zoux zorng-zengx. Mbuo mv haih mingh gorngv taux mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, weic zuqc hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh maaih jienv, you know, hnangv Yesu gorngv nor, ganh maaih nqanx ndiangx yiem m'zing nor, mv haih tengx mienh baan la'fapv. Mbuo ganh mv ei kuv fienx orqc, mbuo mv ziangh ei kuv fienx, mbuo mv haih mbuox mienh taux kuv fienx. Weic naaiv jienv nyei orqc, mbuo mv haih zoux dang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Se gorngv mv wangc siangx nor, mbuo mv haih zoux nzauv laapc huv nyei lungh ndiev, se gorngv mbuo mv zeiz wangc siangx nyei jiu-baang mienh. Weic naaiv wangc siangx naaic gengh jienv gorqv, lingh wuonh wangc siangx gengh jienv gorqv. Hnangv nor mbuo zuqc longc ziangh hoc camv deix hoqc taux gorqv wangc siangx nyei jiu-baang nyei mbiuv fai gorngv lingh wuonh wangc siangx jiu-baang naaic maaih haaix nyungc mbiuv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Hnangv yie gorngv lorqc, ih jaax naaic mbuo buatc lorqc maaih ziex setv, ziex nyungc, ziex nzangh mienh gorngv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo benx jiu-baang fai gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien wangc siangx nyei jiu-baang nor, mbuo mv hiuv duqv mienh gorngv ninh mbuo jiu-baang nor, mbuo daaih gorngv naaic yietc guanh mienh daaih benx jiu-baang mienh nor, hnangv nor gorngv orqc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv orqc, wangc siangx nyei jiu-baang naaic maaih hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Wangc siangx jiu-baang naaic maaih haaix nyungc mbiuv. Wangc siangx jiu-baang naaic mbiuv naaic haaix nyungc bun cing mbuo, mbuo buatc taux naaic da'yietv jiex nyungc mbiuv naaic wangc siangx nyei jiu-baang. Yesu ganh gorngv orqc, Yesu gorngv orqc, yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, wangc siangx nyei jiu-baang buatc duqv cing nyei orqc. Gorngv taux gorngv wangc siangx jiu-baang naaic, Yesu liepc nyei jiu-baang. Yesu liepc jiu-baang. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, Yesu gorngv, Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang se Yesu liepc nyei jiu-baang oc. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv Yesu zoux m'nqorngv oc, hnangv mbuo hoqc taux nor nyei. Yesu zoux m'bieiv zoux m'nqorngv nyei, sin mbuo jiu-baang benx sin nyei mienh naaic mbuo zuqc mbuoqc. So mbuo mangc gaax norm jiu-baang naaic ninh mbuo mbuoqc Yesu nyei waac nyei fai? Naaiv jienv jiex bun mangc taux nor, wangc siangx nyei jiu-baang fai sin naaic maaih Yesu zoux ninh mbuo m'nqorngv, zoux ninh mbuo bieiv, hnangv E^fe^so Sou 1 zaang 22 taux 23, 4 zaang 15 yiemc, 5 zaang 23 yiemc, mbuo buatc Ko^lo^si Sou 1 zaang 18 yiemc. Maaih Yesu zoux ninh mbuo bieiv fai zoux m'nqorngv oc. Wangc siangx jiu-baang naaic Yesu liepc nyei. Wangc siangx jiu-baang naaic ninh mbuo mbuoqc Yesu. Mangc gaax norm jiu-baang mienh naaic ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Fai Tin-Hungh gorngv waac yietc nyungc oc, Tin-Hungh waac yietc nyungc, ninh mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh waac, naaic mv wangc siangx nyei jiu-baang oc. Wangc siangx jiu-baang naaic, jiu-baang mienh ninh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc oc, wangc siangx nyei jiu-baang mienh goux longx ganh. Mouz laanh oc, jiu-baang naaic ninh mbuo mv haih wangc siangx. Se gorngv mouz laanh gorqv-zeqc mienh, gorqv-zeqc maengc, ninh mbuo mv goux longx ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mv goux longx ninh mbuo jaa. Ninh mbuo mv haih goux longx jiu-baang. Mv daan hnangv, yaac maaih dorh nyei mienh oix zuqc goux jienv. Maaih mienh mbuoqc goux nyei mienh. Yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc, Baulo caux E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox gorngv nqa'haav laai nyei waac. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Baulo mbuox dorh jiu-baang mienh, ninh gorngv, Meih mbuo zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh. Mbuox dorh jiu-baang mienh mv zeiz goux longx mienh hnangv. Da'yietv jiex nyungc naaic, mouz laanh mienh oix zuqc goux longx ninh mbuo ganh. Wangc lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic, mouz laanh oix zuqc goux jienv ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun ninh mbuo goux wuov deix mienh. Dorh jiu-baang mienh oix zuqc goux jienv ganh. Liuz wuov zuqc hnoi oix zuqc goux jienv dorh Tin-Hungh bun mbuo goux nyei mienh, yaac goux longx Singx Lingh bun mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo haih daux gaux oc, naaiv mv zeiz haaix dauh nyei jiu-baang, naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Se gorngv Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux bieiv, naaiv ninh jiu-baang. Mbuo haih gorngv naaiv Tin-Hungh jiu-baang fai oc? Naaiv mv zeiz haaix dauh haaix dauh nyei jiu-baang. Mbuo gapv zunv buoqc zaangc oc, mbuo nyei dorngx oc, mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc, mv baac naaiv jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh ganh liepc daaih nyei jiu-baang. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih gorngv norm norm jiu-baang naaic haaix dauh mienh nyei jiu-baang, haaix dauh mienh jiu-baang. Mbuo mv haih gorngv. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuo oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo oix bun naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang fai naaiv mienh nyei mbuox nyei jiu-baang oc. Maaih mienh camv gorngv sienx Tin-Hungh daaih duqv 30, 50 hnyangx aqv, corc mv mengh baeqc pou-tong nyei njaaux taux naaiv oc. Se gorngv norm norm dorngx naaic haaix dauh dauh mienh nyei jiu-baang nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie haiz taux naaic yie gorngv, o, korv-lienh ninh mbuo nyei oc, weic zuqc ninh mv doqc taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac ninh gorngv jienv mengh nyei oc, heuc goux jiu-baang nyei mienh. Mbuo naaic tengx goux nyei mienh hnangv. Jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei nziaamv maaiz nzuonx daaih jiu-baang. Weic naaiv baamh mienh mv haih gorngv naaiv ninh mbuo nyei jiu-baang, weic zuqc baamh mienh mv maaih haaix nyungc haih zuoqc haih maaiz. Kungx Tin-Hungh ganh haih zuoqc haih maaiz jiu-baang. Hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo jiu-baang nor, yie mbuo zoux nyei gong naaic, Janx nyei waac heuc pastor oc. Pastor naaic goux ba'gi yungh nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor, goux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo buatc taux wangc siangx jiu-baang naaic goux longx ganh, yaac maaih dorh nyei mienh goux jienv, yaac ninh mbuo mbuoqc goux nyei mienh. Oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux maaih hieh juv, maaih sienx jaav nyei, maaih njaaux jaav nyei haih bieqc hoic jiu-baang. Goux longx meih mbuo oc, weic zuqc goux longx nyei mienh oc, longc Ziouv nyei waac njaaux, longc Ziouv nyei waac donv, longc Ziouv nyei waac kuinx, longc Ziouv nyei waac gorngv hemx. Wangc siangx jiu-baang naaic oix zuqc maaih gong-mienh caux borng-buoz mienh tengx jienv oc. Sorng mbuo doqc taux Tidatc Sou 1 zaang 6 yiemc taux 9 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 1 yiemc taux 7 yiemc. Jiu-baang haih wuonv naaic zuqc maaih naaiv deix ndiouh tengx jienv caengx jienv oc, hnangv nor nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux wangc siangx nyei jiu-baang oc, goux longx ganh. Mv daan hnangv, wangc siangx jiu-baang oc, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ei Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc taux 6 yiemc. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc hiuv duqv dingc meih mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Meih mv haih gorngv meih hiuv Tin-Hungh, meih sienx Tin-Hungh, meih mv ei Tin-Hungh naaic, mv haih nyei. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou aac. Weic naaiv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu fai mv sienx aqv, mangc gaax mbuo ei fai mv ei duqv mi'aqv. Zorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Naaic hnangv nor hnangv nyei, Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc hiuv duqv dingc meih mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Meih gorngv meih sienx Yesu nyei oc, mv baac meih maiv ei Yesu naaic, meih gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem meih hnyouv. Naaiv Ging-Sou ganh gorngv oc, mbuo buatc naaiv mengh baeqc, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu zoux haaix nyungc hmei, mbuo zoux hmei nquaah juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, sienx Yesu m'njoux waac naaic, Janx nyei waac naaic, Yesu naaic zuotc Yesu nyei mienh oc. Yesu zoux bieiv, mbuo zuotc ninh nyei nyungc. Hnangv nor mbuo zuqc zoux hnangv ninh nor zoux aqv. Sienx Yesu naaic hnangv nor nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo zoux sienx Yesu mienh, Yesu hnangv naaiv zoux, mv baac mbuo mv zuotc ninh nyei nyungc zoux, mbuo zoux doix-dekc ninh zoux nyei, naaic mbuo mv sienx Yesu oc. Naaic mv zeiz yie gorngv aqv, naaic Ging-Sou mengh gorngv bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc mangc Ging-Sou, wuov dauh Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh. Ninh gorngv taux gorngv, hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo ganh hiuv nyei, mbuo kauv mbuo ganh mbuo hiuv duqv nyei. Da'feix nyungc oc, wangc siangx nyei jiu-baang oc, oix zuqc maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaiv oc, mbuo buatc taux, yie taux naaiv daaih yie mangc oc, yie souv jienv jiex nor longx nyei bun yie mangc taux ndiev mienh. Maaih deix nor, ninh mbuo baaux nzung coc ninh mbuo daaih mv mangc gu'nguaaic fangx linh oc. Yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnyouv haih maaih hnyouv jangx. Yie mangc jienv zungv haih baaux dorngc nyei, ninh mbuo mv mangc mv baac daaih ninh mbuo haih baaux nyei oc. Yie mangc jiex buatc ninh mbuo ndoqv jienv fai ninh mbuo mv mangc gu'nguaaic, muoqv naaiv muoqv wuov maaih deix oc. Mv longc hnyouv aqv, hnamv naaiv hnamv wuov nyei mangc jienv oc. Mv baac zien oc, wangc siangx, lingh wuonh wangc siangx nyei mienh naaic, oix zuqc maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Maaih leiz gorngv mbuo daaih ih hnoi mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo longc hnyouv oc, mbuo maaih hnyouv gorngv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix ei jienv zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc yiem ga'hlen oc, mbuo tutv njiec nzengc. Mbuo tutv njiec nzengc, tutv guangc nzengc, haaix nyungc zorv nyauv nyei oc, mbuo tutv njiec nzengc. Mbuo daaih taux naaiv daaih mv maaih haaix nyungc gauh zorv mbuo, mbuo gengh mangc dingc, mbuo baaux nzung, mienh baaux mbuo baac longc nzuih ceng Tin-Hungh. Baaux nzung naaic mbuo gorngv oc, longc benx nzung gorngv taux Ziouv nyei leiz, douc leiz yiem naaic longc benx nzung. Mbuo longc m'normh muangx leiz. Aav dangh mbuo ziex nyungc oc, ziex nyungc mbuo zoux nyei naaiv naaic, yietc zungv zoux naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc weic zuqc mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei hnangv nor. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh njang-laangc buangv mi'aqv oc. Ninh mv qiemx zuqc mbuo zoux haaix nyungc bun ninh aengx maaih njang-laangc gauh camv jiex. Mv baac mbuo zoux nyei naaic, aengx taux fai gorngv mbuo zoux nyei naaic biux mengh taux ninh nyei njang-laangc. Hnangv nor mbuo bieqc naaiv daaih naaic mbuo mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei jiu-baang laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo zueiz jienv dauh nzieqc nzingx gorx. Maaih ziex dauh zueiz jienv nzieqc nzingx gorx, mbuo mv dongz nyei, cuotv liuz maaih baengc deix mbuo cuotv ga'nyiec mingh hnangv oc. Mv zeiz nzieqc nzingx nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo daaih zoux leiz hnangv oc, bieqc bieqc cuotv cuotv nyei, ninh mbuo mv guen mv goux nyei, mingh taux zoux leiz leiz lorz ziangx mi'aqv. Naaic mv zeiz zien oc. Wangc siangx, lingh wuonh wangc siangx jiu-baang naaic zuqc maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc. Nyungc-nyungc gorngv taux lingh wuonh wangc siangx maaih Ging-Sou gorngv jienv nyei oc. Yo^han Sou 4 zaang 24 gorngv, mbuo zuqc longc hnyouv ei zien leiz. Se gorngv meih hiuv duqv zien leiz mv baac meih mv maaih hnyouv, meih mv haih buoqc zaangc. Meih maaih hnyouv mv baac meih mv hiuv duqv zien leiz, meih mv haih buoqc zaangc. Weic naaiv oc, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih mv haih zaangc. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, meih mv haih zaangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor meih zuqc longc m'normh muangx doz. Meih mv haih doqc wuov deix meih zuqc muangx. Meih zuqc muangx taux Tin-Hungh nyei waac, meih zuqc bungx Tin-Hungh waac daaih muangx. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih meih se haih zaangc dongh meih hiuv duqv nyungc. Meih mv hiuv duqv naaic meih mv haih zaangc. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv liuz deix waac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih zaangc oc. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zaangc nyei. Mbuo hnamv gaax mbuo longc mbuo ziangh hoc, haaix nyungc mbuo hnamv naaic mbuo buatc lorqc, mbuo longc ziangh hoc haaix camv, dongh caux mbuo hnamv wuov dauh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo longc ziangh hoc caux ninh ndongc haaix camv, doqc ninh nyei waac, muangx ninh nyei waac. Haaix nyungc mbuo zoux duqv nzengc oc, mv baac zengc caux Tin-Hungh dongh mbuo hnamv dauh mv zeiz. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Mv hiuv naaic maiv haih sienx. Oix zuqc hiuv cing, sienx wuonv, mv mbungh mbienv, mv tuix bouc. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih cong-mengh samx duqv oc. Mv daan gorngv maaih cong samx duqv hnangv oc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong. Wangc siangx jiu-baang naaic haih samx yaac haih simv nqoi. Mv daan gorngv haih samx hnangv oc, haih samx duqv haaix nyungc zuqc caux dorngc, zuqc caux lamh dorngc, mv baac haih simv nqoi waaic caux haih butv nyei baengc, dongh mbuo nyei lingh wuonh haih hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Wangc siangx jiu-baang nyei mienh naaic, ninh haih samx duqv naaic, haih simv naaic nyei, mv daan gorngv samx hnangv oc. Sortv meih haih samx duqv cuotv mv baac meih mv simv nqoi nor, yie gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo haiz mienh hopv ga'caenv daaih oc, haiz korqv korqv daaih fai nor, mbuo zungv haiz yietv guinh daaih mangc dangh aqv. Mv gunv mienh weic haaix diuc baac mbuo zungv haiz hnangv nor aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv haih simv aqv orqc, maaih baengc nor mbuo haih simv deix aqv. Mv baac maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv simv lingh wuonh nyei baengc. Buatc mienh butv lingh wuonh nyei baengc orqc, yiem ninh mbuo maengc, mv baac mbuo corc mv hiuv duqv simv ninh mbuo, corc aengx caux ninh mbuo. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo lingh wuonh nyei baengc guoqv zuqc mbuo orqc, liuz mbuo caux jienv ninh mbuo butv lingh wuonh nyei baengc, bun mbuo mv wangc siangx. Wangc siangx nyei jiu-baang oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc, Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Zoux cing-nzengc naaic mbiuv orqc. Zoux cing-nzengc naaic mbiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei qaqv yienc mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo orqv gorx, zinh ndaangc mbuo zoux waaic gorx, zinh ndaangc mbuo leih go gorx Tin-Hungh. Mv baac liuz yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih orqc, Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo zoux zuangv Yesu Giduc. Cing-nzengc naaic se mv zeiz dunh yunh, mbuo mv maaih hnoi dunh yunh, mv baac mbuo zoux cing-nzengc naaic simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz yiem mbuo nyei maengc orqc. Hnangv nor nyei, zoux cing-nzengc nyei mbiuv naaic, mbiuv taux Tin-Hungh nyei qaqv, goiv yienc nyei maengc. Mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv nor orqc, mienh buatc taux goiv yienc nyei maengc naaic gauh nqaengc jiex. O, dauh mienh zinh ndaangc caux yie zoux doic, mv baac ih zanc buatc ninh maengc ganh nyungc nzengc, zoux haaix nyungc hnangv nor? O, Tin-Hungh yienc nyei maengc. Sorng mbuo gengh maaih goiv yienc nyei maengc nor, naaic mbuo mv zuqc gorngv kuv fienx haaix ndaauv maaih mienh buatc nyei. Baulo ninh gorngv haiz mienh gorngv gormx nzengc mbuo sienx longx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih goiv yienc nyei maengc orqc, ih hnoi daaih buoqc zaangc nyei hnoi mbuo goiv yienc hnangv, wuov deix juqv hnoi mbuo mv goiv yienc orqc. Nzuonx mingh mbuo nyei auv yaac buatc, mbuo nyei nqox yaac buatc, mbuo nyei fu'jueiv yaac buatc, mbuo nyei fun yaac buatc, mbuo mv zeiz maaih goiv yienc nyei maengc. Hnangv nor nor mbuo gorngv kuv fienx orqc, ninh mv buatc taux gorngv kuv fienx yienc mbuo maengc, buatc yienc yietc hnoi hnangv. Yie haiz maaih dauh mienh gorngv gouv, ninh gorngv taux buoqc zaangc hnoi naaic nor, ninh mbuo deix i hmuangv naaic horpc gorngv mv fungc aqv. Mv baac mv zeiz buoqc zaangc nyei hnoi naaic mv horpc. Feix duqv ninh mbuo siec hnoi juangc jienv buoqc zaangc naaic horpc nzengc siec hnoi orqc. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor. Wangc siangx nyei jiu-baang orqc, zoux zoux cing-nzengc. Cing-nzengc naaic orqc, zoux cing-nzengc nyei mienh maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv zuotc Ziouv nyei nyungc, maaih hnyouv mbuoqc Ziouv nyei za'eix, maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih hnyouv mbuox mienh taux Ziouv. Mv deix zungv nor, zoux cing-nzengc nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor zoux yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv orqc, da'luoqc nyungc orqc, lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic, mbuo buatc orqc, Yesu zoux gong taux jiu-baang nyei maengc. Buatc maaih siang-yungz jiex orqc nyei juoqc setv caux siang-fiem-fingx, buatc loz nyei nyungc jiex nzengc, buatc siang-zeix daaih nyei. Mienh nyei maengc goiv yienc nyei. Yiem naaiv mbuo daaih hnamv taux gorngv 22 hnyangx jiex daaih naaiv, meih nyei maengc hnangv nor goiv yienc, fai meih daaih dongh laanh mienh, meih juoqc setv, meih fiem-fingx, meih daaih mv yienc orqc, fai meih buatc Tin-Hungh yienc jienv meih mingh, yienc jienv meih mingh. Deix baav ninh mv zeiz liemh zeih hnoi yienc nzengc, mv baac ninh yienc jienv meih maengc mingh, buatc meih gauh zuangv Yesu Giduc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, mbuo nyei gong yiem naaiv seix zaangc nor, bun mbuo haih gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux. Naaiv hnangv nor nyei. Liuz nor lingh wuonh wangc siangx orqc, da'cietv nyungc lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic, mbuo mv zuotc baamh mienh zoux nyei orqc. Naaiv yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, maaih lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang mienh naaic, ninh mv zuotc baamh mienh zoux dongh mv horpc Tin-Hungh nyei sic. Mbuo mangc gaax norm jiu-baang orqc, lingh wuonh wangc siangx buatc ninh mv zuotc baamh mienh zoux nyei sic, mv zuotc laangz zong mienh zoux nyei sic, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic zuangv Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Ninh gorngv baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Lingh wuonh wangc siangx jiu-baang naaic mv zuotc baamh mienh zoux mv horpc Tin-Hungh nyei nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang wangc siangx, gorngv mbuo ganh nyei maengc wangc siangx fai orqc? Mv deix naaiv orqc, mbuo mangc mv deix mbiuv naaiv, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, mbuo jangx jienv orqc, mangc gaax mbuo nyei maengc maaih mv deix mbiuv nyei fai? Mv deix mbiuv naaiv benx wangc siangx nyei maengc, wangc siangx nyei jiu-baang. Lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih mouz deic. Mbuo mv haih orqc ziex buonc mienh, ziex laanh mienh, ziex buonc mienh gapv zunv daaih mbuo mv maaih mouz deic nor, ga'mienh oix mingh yietc bung, ga'mienh oix mingh yietc bung naaic mv haih orqc. Weic naaiv mbuo buatc naang naaic ninh maaih norm m'nqorngv hnangv. Mingh haaix ndau nor m'nqorngv tor jienv mingh, wuov deix dueiv gan jienv mingh aqv, sin gan jienv mingh aqv. Se gorngv maaih i norm m'nqorngv nor, naang naaic ninh baeng jaax, ninh dangx daic mi'aqv orqc. Jiu-baang yaac hnangv nor, mbuo ziex laanh mienh, ziex buonc mienh gapv zunv daaih benx norm jiu-baang naaic, mbuo zuqc hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Tin-Hungh paaiv mbuo daaih gapv zunv daaih zoux haaix nyungc, mbuo zuqc maaih mouz deic yiem mbuo jiu-baang. Mouz laanh mienh zuqc hiuv duqv ninh mbuo nyei mouz deic yiem jiu-baang, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic orqc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh naaic domh mouz deic, hnamv Tin-Hungh naaic domh lingc, mbuo buatc ei Tin-Hungh naaic domh paaiv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nyungc hnangv nor oc, mbuo mangc taux naaic. Ninh naaic mbuo zorqv daaih benx mbuo nyei mouz deic. Se gorngv jiu-baang mv maaih mouz deic nor, mbuo gapv zunv zoux haaix nyungc mv hiuv duqv lorqc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang zoux haaix nyungc nor, weic zuqc naaic mbuo se mv hiuv duqv oc. Hiuv mienh oc, mbuo buatc hiuv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh. Mbuo mv haih mbuox mienh ei Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh lorqc, mv haih ei oc. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh sienx Yesu daaih mbuo njaaux ninh gorngv ei Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv naaiv zoux, ei jienv naaiv zoux. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo ei naaic, ninh mbuo fungc haih ei? Yiem mbuo jiu-baang nor, njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo buatc hnangv fongc horc nor, nyungc zeiv oc. Bieqc gaengh mbuo maaih norm ndongh yiem jienv kaav nqaang. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ninh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Hnamv naaic zuqc bun oc. Nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh, ninh gorngv ninh hnamv ninh mbuo zienh, ninh mbuo bun ninh mbuo zienh nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, mbuo fongc horc. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei nyungc-nyungc. Mbuo fongc horc naaic mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix bun oc. Ndongh yiem jienv kaav nqaang bieqc gaengh hnangv nor, mienh hiuv duqv naaic nyei. Mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac mv njaaux mienh oc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nor, njaaux mienh fongc horc nor, mienh laaic duqv gorngv naaic ninh mbuo zuqc longc nyaanh. Zien oc, yiem naaiv jiu-baang nor, mbuo douz ndongc haaix jaaix mbuo hnamv daaih. Mbuo ganh nyei biauv deic oc, mbuo nyei biauv yietc hlaax nyieqc aqv, zoqc zoqc 300-400 mbuo gorngv jaaix haic. Yiem naaiv jiu-baang oc, jiex daaih naaiv hlaax nyieqc 12,000 douz. Mbuo buatc 12,000 ndorn douz oc, douh jorm caux douh njang, caux jienv wuom oc, caux jienv ziex nyungc, 12,000. Mbuo hnamv gorngv naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo daaih taux naaiv daaih nyei, mbuo fongc horc naaiv maaih ziex nyungc nyei. Mv daan gorngv tengx gong-mienh, tengx haengh douh, mv baac mbuo longc nyei sic mbuo maaih buonc nyei, naaiv mbuo benx buonc mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo naaic mouz deic naaic Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo fongc horc naaic benx mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, o, naaic zanc heuc mbuo hnamv maaih deix mienh gorngv, yie sienx Yesu mv baac mv oix fongc horc Tin-Hungh nor. Se gorngv meih zieqv duqv Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc meih maaih naaic Tin-Hungh bun daaih. Meih bun nzuonx Tin-Hungh naaic biux mengh taux meih nyei hnamv bun taux Tin-Hungh. Naaic meih gengh hneiv gorngv meih mangc duqv meih bun. Lingh wuonh wangc siangx jiu-baang naaic maaih mouz deic. Hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Baulo ninh gorngv, yie kungx oix hiuv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nangh daaih nyei domh qaqv, weic maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Mbuo maaih hnyouv hnangv nor, wangc siangx jiu-baang mienh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv doqc Ging-Sou. Yiem biauv ninh mbuo ganh doqc oc, juangc jienv ziangh hoc ninh mbuo doqc. Naaiv jienv nyei mbuo maaih ziangh hoc mbuo jangx, zoqc zoqc mbuo gox mbaan oc, mbuo gorngv mbuo mv haih doqc nor mbuo muangx. Ih zanc mienh doqc ziangx oc, mbuo haih muangx yietc hnyangx mbuo muangx yietc nzuonx Ging-Sou. Haih doqc wuov deix yietc hnyangx doqc yietc nzuonx Ging-Sou. Naaic zoqc zoqc mbuo hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc nyei, weic zuqc Tin-Hungh naaiv jienv gorngv mienh siev ninh mbuo nyei maengc weic bun mbuo maaih Ging-Sou oc. Mbuo mv doqc, mbuo mv gunv mv goux naaic hnamv zaaix. Ih zanc maaih zeiv benx Ging-Sou, maaih jaa-sic benx Ging-Sou, mbuo gengh zuqc doqc nyei. Mbuo gengh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv zeiz naaic mbuo hnangv naaic hiuv duqv Tin-Hungh oc. Maaih mienh naaic ninh mv haiz jiex dangh Tin-Hungh waac cuotv liuz ih hnoi oc, haiz Tin-Hungh waac douc cuotv hnangv. Yiem biauv mbuo ganh zuqc muangx. Lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang oc, nyei nyungc zeiv oc. Mbuo mangc gaax nyungc zeiv wangc siangx jiu-baang naaic yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang 42 mingh taux 47 oc. Wangc siangx jiu-baang ninh mbuo hnangv nor zoux, mbuo mangc oc. Ninh gorngv ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux yaac lomh nzoih jiu tong. Jiez gorn nyei jiu-baang, wangc siangx jiu-baang, ninh mbuo muangx doz oc, liuz juangc jienv jiu tong. Mv daan lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov daux gaux, juangc jienv daux gaux, juangc jienv nyanc singx hnaangx. Mbuo buatc oc, wangc siangx jiu-baang sienx Yesu nyei mienh gapv zunv oc, maaih jiu tong oc, caux doic camv faaux, maaih haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc mienh juangc jienv longc. Wangc siangx jiu-baang naaic hnangv nor, meih maaih norm ga'naaiv, yie mv maaih nyei, yie tei meih longc dangh meih tei maah. Mv zuqc maaiz oc, maaiz jaaix haic, yie maaih norm tei bun meih longc dangh. Eix leiz naaic hnangv nor, yiem wuov gitv lungh jiu-baang naaic, wangc siangx jiu-baang naaic, mbuo nyei lorqc, naaiv nyei lorqc, mv baac Tin-Hungh bun yie daaih. Naaiv mbuo benx norm jiu-baang, benx norm sin nor, juangc jienv longc maah. Mbuo buatc naaiv ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Ziouv nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Mv daan gorngv yiem ninh mbuo biauv juangc jienv doqc Ging-Sou, yiem biauv juangc jienv nyanc hnaangx, maaih jiu tong. Ninh mbuo juangc jienv, mv daan gorngv juangc jienv hopv, lomh nzoih a'hneiv longc nzengc hnyouv zoux. Haiz gorngv mbuo yietc hnyangx duqv zoux biei nzunc juangc jienv nyanc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh longc hnyouv gorx zoux, weic zuqc wangc siangx nyei jiu-baang yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo hnoi-hnoi juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, longc nzengc hnyouv a'hneiv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo guanh. Mbuo oix mienh sienx Yesu, oix mienh zien-zien goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, mbuo zuqc benx wangc siangx nyei jiu-baang. Mbuo zuqc benx wangc siangx jiu-baang oc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv jiu tong. Sienx Yesu mienh mbuo gapv zunv daaih mv daan gorngv juangc jienv jiu tong hnangv, maaih haaix nyungc mbuo juangc jienv longc, juangc jienv tengx doic. Mbuo hnoi gapv zunv daaih doqc Ging-Sou, juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, juangc jienv jiu tong oc. Mbuo nyei zingh ginx hnangv nor, zuangx mienh nyei ga'nyiec ninh gorngv, O, norm jiu-baang naaic hnangv nor. Zuangx mienh yiem ga'nyiec oc, ninh mbuo ceng Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ziouc tim oc. Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo guanh. Mv zeiz mbuo dorh mienh daaih sienx, mv zeiz mienh ginv daaih hnangv, mv baac Ziouv oc, hnoi-hnoi bun ninh mbuo duqv njoux tim bieqc. Ziouv njoux mienh tim bieqc nyei. Mv zeiz hnangv mbuo ih jaax hnoi oc, sienx Yesu daaih gan yie gorngv deix waac maah, gorngv ninh deix waac nzuonx mingh zoux loz nyei sic. A'hnoi ninh mbuo zoux nyei, sienx Yesu daaih nzuonx mingh zoux dongh deix sic. Ging-Sou ninh gorngv, sienx kaux Tin-Hungh mienh loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaic mbuo mv haih gorngv mbuo hnangv nor nyei. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc zaah kauv taux mbuo ganh maengc. Sienx Ging-Sou daaih Yesu nor, mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo hnamv taux gorngv, O, gan jienv gorngv ninh deix waac sienx mi'aqv loh. Hnangv ih zanc maaih deix mienh nor, ninh mv hiuv duqv taux daaih gan jienv gorngv ninh deix waac sienx mi'aqv loh. Mbuo gengh sienx Yesu oc, dongh Ging-Sou daaih Yesu naaic, mbuo nyei maengc oc, ziangh doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux wangc siangx nyei jiu-baang naaic buatc duqv mengh gorngv yiem Gong-Zoh Sou. Mv daan hnangv, lingh wuonh wangc siangx jiu-baang naaic, mienh oix zuqc maaih liepc ngaengc waac yiem jiu-baang oc. Ging-Sou naaic liepc ngaengc waac naaic, Ging-Sou waac heuc covenant. Yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac naaic buangv nzengc liepc ngaengc waac. Mbuo jangx duqv saah? Tin-Hungh caux Apc^laa^ham maaih liepc ngaengc waac. Tin-Hungh caux ninh nyei dorn, I^sakc, Yaakopv maaih liepc ngaengc waac. Tin-Hungh caux Noyaa maaih liepc ngaengc waac, gorngv ninh yiem naaiv mingh ninh mv bun wuom yiemx lungh ndiev. Liuz mbuo buatc maaih wuov, jung cuotv daaih, jung cuotv daaih wuov, buatc wuov mbuonx mouc gu'nguaaic. Mbuo buatc maaih ziex nyungc oc, ninh mbuo maaih liepc ngaengc waac. Maaih deix mienh ninh mbuo longc nzauv zoux liepc ngaengc waac, maaih deix ninh mbuo longc saeng-kuv daic mingh zoux liepc ngaengc waac. Mbuo jangx duqv oc, meih longc daaih auv tutv heh daaih zoi jienv, bun yie zorqv jienv meih heh nor benx liepc ngaengc waac. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux liepc ngaengc waac. Yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv mbuo daaih benx mv guanh jiu-baang naaic, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac nyei. Liepc ngaengc waac mienh naaic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ziouc wuom nyei leiz mienh, mbuo a'hneiv caux mv guanh mienh, mbuo maaih liepc ngaengc waac. Maaih leiz gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic maaih biei nyungc liepc ngaengc waac. Yie laengz goux jiu-baang maaih horpc fim dongh eix. Dongh mbuo sai jienv kuaaiv zeiv oc, naaic benx liepc ngaengc waac. Ging-Sou ninh gorngv jienv heuc mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv ceix liepc fim dongh eix oc. Mbuo zuqc dongh diuc hnyouv, mbuo laengz juangc jienv oc, zoux buonc dongh mbuo nyei gong yiem jiu-baang. Hnangv nor mbuo mv haih daaih gorngv benx norm jiu-baang liuz mv zoux nyungc nyei, mbuo zuqc zoux nyungc nyei. Mv daan hnangv, mbuo laengz tengx jienv goux jiu-baang, jiu-baang nyei gong, zoux jiu-baang nyei gong. Maaih leiz gorngv mbuo yie sienx Yesu daaih mbuo zuqc zaah mangc gaax haaix nyungc mbuo haih zoux. Mbuo zuqc zoux dongh mbuo zoux nyei. Mbuo mv haih gorngv, Mingh taux norm jiu-baang mangc gaax norm jiu-baang hnangv nor tengx yie nor, mv zeiz aqv. Naaic mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh. Sienx Ging-Sou daaih mangc gaax norm jiu-baang nor, yie mingh taux naaic yie hnangv nor fu-sux Tin-Hungh yiem norm jiu-baang. Maaih nyungc haaix nyungc yie zoux nyei. Mangc gaax haaix nyungc dongh yie haih zoux nyei oc. Mingh mangc mienv, tengx mienh daux gaux, heuc mienv. Yiem naaiv mbuo jiu-baang nor, se gorngv maaih deix mienh ninh mbuo mv longx yiem biauv wuov oc, ninh mbuo gox baan wuov naaic, se gorngv mbuo gox baan mbuo oix zoux Tin-Hungh gong oc, mbuo haih mingh mangc ninh mbuo zoqc zoqc haaix nyungc mingh mangc nzunc ninh mbuo oc, mingh caux ninh mbuo daux gaux, mingh caux ninh mbuo gorngv Ging-Sou, mingh doqc Ging-Sou bun ninh mbuo muangx oc. Naaic mbuo haih zoux nyei. Naaic mbuo mv zuqc haaix dauh paaiv mbuo oc. Naaic mbuo ganh nyei buonc mbuo zoux weic Tin-Hungh. Naaic jienv nyei, mbuo mouz laanh mienh mv daan hnangv, mbuo laengz tengx goux jienv jiu-baang nyei mengh dauh. Weic naaiv se gorngv mbuo mv zoux oc, mbuo zoux zuiz, mbuo doix-dekc Tin-Hungh waac, mienh donv, jiu-baang mienh donv, gong-mienh kuinx liuz, jiu-baang kuinx liuz oc, ninh mv goux jiu-baang mengh dauh, da'hnangv biouv huv nor wuov nyungc aqv. Biouv huv yiem norm domh ndaan oc, meih mv zorqv norm biouv guangc nor, dingc hnoi norm biouv ndaan huv, wuov deix biouv huv nzengc mi'aqv. Mbuo benx norm jiu-baang mienh, mbuo laengz jienv naaic hnangv nor oc. Mbuo nyei zeiv mbuo mangc jienv mbuo nyei jiu-baang mouz deic hnangv nor, laengz goux mbuo nyei jiu-baang nyei mengh dauh naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo nyei mengh dauh goux jienv mbuo nyei zingh ginx. Mv bun mienh hnangv Baulo gorngv nor, wangc siangx jiu-baang oc, mv bun mienh gorngv taux gorngv, Ei, norm jiu-baang zoux dongh naaic. Naaic jienv nyei mbuo lingh wuonh wangc siangx jiu-baang nor, ninh mbuo gorn-ndoqv naaic yiem Ging-Sou. Naaiv 11 nyungc oc, lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic mbuo gorn-ndoqv yiem Ging-Sou. Tidatc Sou 1 zaang 9 yiemc, Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 3 yiemc, 4 yiemc, 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 2 yiemc. Wangc siangx jiu-baang naaic ninh mbuo taaih Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Wangc siangx jiu-baang mbuo hiuv duqv, se gorngv norm jiu-baang oc, mv mbuoqc Ziouv nyei waac, mv muangx Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac, mv taaih Ziouv nyei waac, maaih eix leiz gorngv naaic mv wangc siangx jiu-baang. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo naaic mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Se Zorqv mbuo mv hnangv nor zoux naaic, mbuo mv zeiz wangc siangx nyei jiu-baang mienh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang oc, 12 nyungc, ninh mbuo ceix sai-gorx, njaaux mienh zoux Yesu sai-gorx, zieqv duqv gorngv ninh mbuo ganh aeqv, mv dunh yunh, mv baac maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, gan longx ninh nyei waac. Hnangv Yo^han Sou 8 zaang 31 mingh taux 32, 14 zaang 15 yiemc, 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 mingh taux 6 yiemc. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc caux wangc siangx nyei mienh zoux doic. Naaiv hnangv nor, mbuo benx wangc siangx nyei jiu-baang mienh, lingh wuonh wangc siangx nyei mienh oix zuqc caux lingh wuonh wangc siangx mienh zoux doic. Lingh wuonh wangc siangx oc, pou-tong naaic, yie gorngv pou-tong oc, pou-tong naaic mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc simv baengc, simv butv baengc. Mv maaih haaix dauh gorngv korqv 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 oc, wuov dauh hopv liuz yie mingh taux ninh nza'hmien daaih gorngv, Ei, hopv daaih bun yie, hopv daaih bun yie oc. Mv maaih haaix dauh nzang nyei mienh, mv maaih haaix dauh zoux naaic. Mv baac maaih deix mienh oc, mbuo nyei m'zing buatc jienv ninh mbuo lingh wuonh korqv mv korqv nyei, lingh wuonh jaic gorx, lingh wuonh ziangh ga'naaiv. Mv baac mbuo corc mv guen mv goux, yiem fatv nyei bun lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh. Mbuo mv simv jienv oc, liuz bun ninh lingh wuonh butv baengc, lingh wuonh butv nyei baengc jiex mbuo daaih. Yie gorngv mbuox mbuo, cong-mengh waac hnangv naaiv gorngv oc. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Jiez gorn naaic mbuo caux ninh mbuo zueiz jienv, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, aav dangh mbuo caux jienv ninh mbuo dingh jienv wuov oc, liuz dangh mbuo zueiz jienv wuov, aav dangh caux ninh mbuo juangc jienv zoux aqv. Janx nyei waac gorngv progression, mbuo zoux naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei oc. Pou-tong nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv simv baengc, butv lingh wuonh baengc, butv pou-tong baengc mbuo simv, lingh wuonh nyei baengc, lingh wuonh mv wangc siangx nyei mbuo simv jienv. Meih mbuo mv haih gorngv mbuo lingh wuonh wangc siangx, mbuo mv haih gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh mienh, mbuo caux mv gan longx Tin-Hungh mienh. Mv haih hnangv nor. Baulo ninh gorngv heuc mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc weic zuqc ninh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nor. Hnangv nor mbuo zuqc zuotc dongh mienh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh. Lingh wuonh wangc siangx nyei mienh naaic fih hnangv nyei oc, zuqc simv gorngv lingh wuonh butv baengc nyei mienh, mv bun baengc haih jiex zuqc mbuo. Mbuo mangc Ging-Sou nor, Gong-Zoh Sou 2 zaang 42 mingh taux 47, 1 Ko^lin^to Sou 10 zaang 17 yiemc. Mengh nyei mbuo taux 13 nyungc nqa'haav laai jiex nyungc, lingh wuonh wangc siangx. Ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou, yie oix porv mengh ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou. Baulo gorngv taux lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic mbiuv duqv nqaengc jiex yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 3 yiemc mingh taux 14 yiemc. Ninh maaih taux siec nyungc gorngv taux lingh wuonh wangc siangx yiem norm jiu-baang. Wangc siangx, lingh wuonh wangc siangx jiu-baang naaic sienx longx Giduc nyei mienh. Da'yietv nyungc hnangv nor, Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 4 yiemc, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh nyei mienh se gorngv mbuo mv sienx longx Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc mbuo se hnamv mienh. Mienh fatv jiex mbuo mienh oc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv naaic hnamv naaic hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor hnamv aqv. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo nyei hmuangv doic oc, liuz ga'nyiec nyei mienh. Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor. Se gorngv oc, zeix mbuo daaih dauh Ziouv mbuo mv hnamv ninh nor, mbuo mv haih hnamv duqv Tin-Hungh goiv bun mbuo daaih deix mienh. Weic zuqc yiem mbuo ga'hlen nyei mienh naaic cuoqv mbuo zoux ziex nyungc oc, gauh hiuv duqv mbuo ziex nyungc nyei gauh aqc jiex dongh deix hnamv naaic. Ninh mv baac dongh deix naaic dorh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mbuo mv hnamv nor, ga'nyiec nyei mienh naaic mbuo gauh fai mv haih hnamv aqv oc. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux wangc siangx nyei jiu-baang, lingh wuonh wangc siangx jiu-baang mienh naaic sienx longx Yesu nyei mienh. Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 4 yiemc, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zuqc hnamv zuangx mienh. Mbuo buatc taux, mv haih gorngv mbuox mienh gorngv yie hnamv oc, yie hiuv duqv mbuo jiu-baang hnamv yie mbuo naaic nor hnangv nor oc. Weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, bun Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei maengc. M'dangv mbuo zoux domh mienh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv hnamv mbuo nor oc. Mbuo gorngv nyei waac mbuo buatc ninh mbuo ei jienv zoux. Mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac buatc mienh ei jienv zoux, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnamv mbuo nyei. Wangc siangx nyei jiu-baang oc, hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Baulo ninh gorngv, ninh mbuo haiz mienh gorngv oc, haiz mienh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv zuangx mienh. Zuangx mienh naaiv oc, jiez gorn hnangv yie gorngv nor, zuangx mienh naaiv jiez gorn yiem mbuo ganh hmuangv doic. Zuangx mienh naaic da'nyeic nyungc jiez gorn yiem mbuo jiu-baang doic. Zuangx mienh naaic yiem ga'nyiec nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Liuz yiem ga'nyiec dongh gaengh sienx Yesu nyei mienh. Zuangx mienh naaic hnangv nor mingh taux nyei aqv. Jiez gorn hnamv naaic yiem mbuo ganh hmuangv doic. Naaiv jienv mbuo mangc taux da'faam nyungc, wangc siangx nyei jiu-baang naaic maaih laanh hnamv laanh oc, yiem kuv fienx. Ko^lo^si Sou 1 zaang 5 gorngv, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Aengx gorngv nzunc oc, mbuo zuqc sienx longx daaih hnamv mienh. Yiem mbuo jiu-baang naaiv oc, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox mienh gorngv mbuo sienx Yesu longx nyei mienh oc. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox mienh gorngv mbuo hnamv mienh nyei mienh oc. Mbuo sienx longx Tin-Hungh duqv mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv cuotv gorngv mbuo hnamv mienh oc. Corc mbuo ei jienv Tin-Hungh nor, mbuo goux jienv jiu-baang nyei mengh, goux jienv Tin-Hungh nyei mengh, naaic biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh aqv. Mbuo ei jienv ninh lingc, ei jienv ninh leiz zoux. Wangc siangx nyei jiu-baang, wangc siangx nyei mienh, jiu-baang mienh aqv, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, weic zuqc duqv kuv fienx yienc mbuo nyei maengc. Mv haih gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo corc aengx baamz jienv zuiz mingh naaic, mv haih orqc. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei, doix-dekc taux Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang njaaux nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, mbuo gengh zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc. Weic naaiv Baulo gorngv oix zuqc kauv ganh nyei maengc ziouc hiuv duqv mbuo sienx fai mv sienx. Weic zuqc zinh ndaangc camv yaac mbuo haiz mienh gorngv, gan jienv gorngv liuz mv deix waac mbuo sienx mi'aqv nor, mbuo nyei maengc daaih dongh loz mienh, mv haih maaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ziangh mv cing-nzengc nyei maengc naaic mv haih orqc. Weic naaiv Ging-Sou se gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo se daaih zuqc zoux cing-nzengc. Wangc siangx nyei jiu-baang mienh, wangc siangx jiu-baang nyei maengc naaic orqc, maaih goiv yienc nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh. Kuv fienx ninh haaix zanc yangh jienv mingh, maiv haih dangv duqv orqc. Mv baac buang lungh ndiev orqc, hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx, kuv fienx oix zuqc jiez gorn yiem mbuo ganh nyei maengc orqc. Mbuo sienx ninh mbuo sai mingh mbuox kuv fienx. Mbuo ganh mv hiuv duqv kuv fienx, mbuo mv haih mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo ganh mv sienx kuv fienx, mbuo mv haih mbuox mienh taux kuv fienx. Mv baac ninh gorngv hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx, meih mbuo haiz liuz kuv fienx wuov hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Maaih leiz gorngv orqc, yiem mbuo sienx Yesu daaih orqc, mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Yesu orqc, mv maaih goiv yienc nyei maengc naaic, mv haih nyei naaic naaic. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc haaix dauh mienh ninh mbuo sienx Yesu, yiem naaiv Ging-Sou liuz sienx Yesu daaih dongh laanh mienh orqc. Mouz laanh mienh sienx Yesu mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. So mv maaih haaix dauh gorngv sienx Yesu daaih dongh laanh mienh orqc. Bun mbuo mangc taux naaic mengh nyei. So mbuo mangc gaax mbuo mv maaih goiv yienc nyei maengc naaic, mangc gaax mbuo gengh sienx Yesu fai mbuo duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc fai. Wangc siangx nyei jiu-baang orqc, wangc siangx nyei jiu-baang mienh naaic, lingh wuonh wangc siangx mienh naaic, maaih ziepc zuoqv nyei bou njaaux zien leiz. E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc taux 8 orqc, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei zoux bou nyei mienh. Yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai orqc? Ninh mv zeiz hnangv gorngv orqc. Baulo ninh mv zeiz hnangv gorngv. Ninh gorngv meih mbuo haiz doz naaic weic zuqc dorh mbuo jiu-baang orqc, dorh jiu-baang mienh yiem mbuo nyei laangz, yiem norm laangz nyei mienh, ninh nyei mbuox heuc I^mbaa^faa, ninh zoux bou nyei mienh. Mbuo mienh nyei fingx naaic mbuo oix gorngv fungc orqc, mbuo oix taaih Tin-Hungh nyei bou naaic mbuo zuqc tongx nimc nyei. Mbuo zuqc taaih yietc nyungc naaic weic zuqc ninh mbuo zoux Tin-Hungh bou orqc. Mv baac mbuo mv zuqc bun yietc nyungc domh mengh daaih mingh taaih fin-saeng aqv, fin-saeng aqv. Ninh mbuo mbuox heuc nyungc zungv hiuv fin-saeng aqv. Haiz gorngv hiuv duqv zuoqc nyei mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv nyei mbuox. Gauh gox deix yie, yie zoux ninh mbuo youz. Gauh lunx deix yie, yie zoux ninh mbuo gorx. Ging-Sou gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Mv maaih gorngv gauh hlang deix mienh orqc. Yie zoux ninh nyei bou douc kuv fienx. Ninh gorngv I^mbaa^faa se mbuo hnamv haic nyei juangc zoux bou nyei mienh. Zoux bou mienh zuqc ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx meih mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo buatc taux ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx nyei laengz ngaengc waac bun taux mbuo jiu-baang mienh. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo 22 hnyangx mbuo ginv daaih naaiv. Maaih deix taux 1 hnyangx, maaih deix 22 hnyangx. Mv baac mbuo ginv daaih naaiv orqc, weic mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv mbuo oix bun dongh goux ba'gi yungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh nyei bou goux jienv mbuo, dorh Tin-Hungh nyei waac njaaux meih mbuo. Mbuo daaih norm jiu-baang naaic mbuo hnangv nor ginv orqc, mbuo liepc ngaengc waac hnangv nor. Mbuo hnamv jienv gorngv mbuo daaih taux naaiv ninh njaaux Tin-Hungh waac goux jienv mbuo lingh wuonh, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, haih dangv jienv hieh juv, haih goux bun mbuo, goux jienv mbuo lingh wuonh, bun mbuo haih hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Sorng mbuo zoux zuiz, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mborqv taux mbuo. Mbuo zoux horpc, mbuo haiz Tin-Hungh waac orn taux mbuo. Naaic mbuo longc duqv horpc Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor, ziepc zuoqv zoux Tin-Hungh gong tengx meih mbuo naaic hnangv nor. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac ziepc zuoqv zoux Tin-Hungh gong nyei mienh mv gorngv taux mbuo nyei zuiz, mv gorngv heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, sueih mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, naaic ninh mv zeiz ziepc zuoqv nyei gong mienh. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc maaih douc Tin-Hungh waac mienh zungv maiv doic gorngv taux zuiz. Sorng ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz mienh, ninh mbuo hnangv nor qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo hnangv nor goiv hnyouv nzuonx daaih. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv sienx Yesu mienh orqc, mbuo bun zuiz morh linc mbuo, benx baengc, benx lingh wuonh nyei baengc hoic mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv domh baengc naaiv zuiz orqc. Mbuo mv wangc siangx, lingh wuonh mv wangc siangx naaic weic zuqc baengc, zuiz nyei baengc hoic zuqc mbuo. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic zuqc maaih mienh ziepc zuoqv nyei zoux bou njaaux zien leiz. Naaic benx nyei liepc ngaengc waac orqc. Se gorngv yie haaix zanc maiv doic njaaux zien leiz yiem naaiv, yie dingh mv njaaux mi'aqv. Yie gorngv haaix zanc gorngv yie Gamh nziex jienv mienh mv oix orqc, maiv doic njaaux mienh taux zien leiz. Mv gunv yie haaix ndau baac, yie dingh mv njaaux aqv, weic zuqc meih mv puix duqv njaaux. Naaiv zien nyei orqc, mbuo mouz laanh mienh njaaux Tin-Hungh waac mienh, mbuo nyei mouz deic hnangv. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo ganh zuqc hoqc daaih, mbuo hiuv duqv liuz, mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc ginv ei jienv mbuo njaaux taux mienh. Naaiv Ging-Sou nyei mouz deic hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac fih hnangv, zoux jiu-baang mienh, mbuo oix wangc siangx nor, mbuo ganh hoqc Tin-Hungh nyei waac daaih. Mbuo ginv ei jienv, mbuo njaaux mbuo nyei auv, njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux mbuo nyei fun. Mbuo njaaux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Sorng mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo buatc orqc, E^saa^laa ninh gorngv ninh doqc Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, ninh ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux liuz, ninh njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei hmuangv doic yaac hnangv nor. Mbuo gengh zuqc hiuv liuz, mbuo zuqc ei jienv zoux liuz, mbuo zuqc njaaux mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo ganh siou jienv wangc siangx jiu-baang orqc, mv dingh liouh daux gaux. Ko^lo^si Sou 1 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc, Baulo ninh gorngv, yie mv dingh liouh nyei daux gaux haaix zanc jangx taux mbuo orqc. Daux gaux nyei qaqv naaic yiem Tin-Hungh. Mv baac mbuo daux gaux naaic maaih leiz gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Wangc siangx nyei jiu-baang orqc, hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Zaangc Diex. Ko^lo^si Sou 1 zaang 12 mingh taux 14 yiemc. Weic naaiv mbuo orqc, mbuo gapv zunv daaih ih hnoi orqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Oix benx wangc siangx jiu-baang naaic, mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc. Se gorngv mbuo gorqv-zeic mienh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh, se gorngv mbuo ganh maaih qiex tauv mbuo zungv mv zieqv duqv naaic Tin-Hungh nyei en-zingh nor, mv hiuv duqv haaix nyungc orqc. Mv baac lengc jeiv mbuo sienx Yesu naaic maaih maengc ziangh maaih qiex tauv zungv Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor mbuo zuqc mbuox ninh gorngv mbuo laengz zingh ninh bun maaih qiex tauv. Mbuo haih tauv duqv qiex nyei mienh orqc, mbuo mv zieqv duqv naaic. Mbuo haih nyanc nyei mienh mbuo mv zieqv duqv orqc, weic zuqc mbuo maaih jaang nyei baengc nor mbuo nyanc mv duqv nor mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo maaih jaang nyei baengc mbuo nyanc mv duqv nor mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo maaih zaux mun, maaih buoz mun, maaih ziex dorngx mun, mbuo mv hiuv duqv orqc, mbuo se zieqv duqv. Mbuo mv zuqc naaic nyei aqv. Weic naaiv orqc, jiu-baang se Giduc nyei sin. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mienh nyei waac heuc jiu-baang. Jiu-baang se sienx Yesu mienh. Jiu-baang se benx Giduc nyei sin. Yesu zoux bieiv, zoux mbuo nyei m'nqorngv. Sin zoux nyei gong naaic mv fih hnangv orqc, yietc nyungc maaih nyungc nyei gong zoux. Mv baac nyungc-nyungc sin naaic oix zuqc zoux weic ceix yietc norm sin benx wangc siangx, benx jiu-baang orqc, benx lingh wuonh wangc siangx naaic, mouz laanh gorqv-zeic mienh oix zuqc wangc siangx. Mbuo mv haih gorngv mbuo naaic kungx wangc siangx yiem norm jiu-baang orqc, mbuo zuqc wangc siangx weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo wangc siangx. Naaiv mbuo Ging-Sou mengh nyei, Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 24 yiemc, mbuo benx yietc norm sin. Haaix norm sin mv longx nor, hoic zuqc ziangh norm sin nzengc. Haaix norm sin duqv longx yietc zungv a'hneiv nzengc. Sienx Yesu mienh aah, mbuo benx jiu-baang, mbuo benx sienx Yesu mienh. Giduc nyei sin, Giduc, Yesu Giduc naaic zoux m'nqorngv. Mbuo zoux jiu-baang orqc, mbuo buatc taux zoux mbuo nyei bieiv, mbuo jiu-baang naaic mbuo gengh zuqc mbuoqc, mbuo zuqc muangx m'nqorngv. Dorh sin daaih beiv taux jiu-baang nor, mbuo laanh laanh mienh naaic benx yietc nyungc yiem mbuo nyei sin. Yietc nyungc maaih nyungc nyei gong zoux. Weic naaiv yiem mv norm jiu-baang nor, mbuo mv haih daaih taux gorngv mbuo zueiz jienv hnangv, mbuo zuqc hnamv gaax haaix nyungc mbuo haih zoux haic. Maaih nyungc mbuo zuqc zoux nyei orqc, mbuo haih tengx mienh daux gaux, mbuo haih heuc caux mienh gorngv waac, mbuo haih heuc mienh orn mienh nyei hnyouv, mbuo haih mingh mangc mienh, mbuo haih mingh juangc jienv doqc Ging-Sou. Mbuo mienh njaaux Ging-Sou mbuo juangc jienv doqc, liuz mbuo se haih mingh mbuox mienh. Sorng mbuo ganh mv mingh hoqc orqc, mbuo haih mingh mbuox mienh dongh mbuo mv hiuv nyei orqc. Naaiv jienv nyei orqc, mbuo taux mbuo sienx Yesu mienh. Weic naaiv mbuo mv oix gorngv mbuo benx lingh wuonh mv wangc siangx. Lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic, mbuo buatc orqc nqaengc nyei. Lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnangv naaiv orqc, mbuo buatc taux mv norm, mbuo hnangv gorngv nor, yietc norm dorngx mun nor mbuo diev mv duqv mbuo sin naaic. Sorng mbuo orqc, mbuo nyei jiu-baang maaih laanh mienh mv wangc siangx nor, m'dangv mbuo nyei sin nor nyei, hnangv norm dorngx mun nor mbuo kungx jangx jienv norm dorngx hnangv. Liuz kungx mingh diev norm dorngx hnangv. Liuz wuov deix longx nyei ziangh norm dorngx mv baac mbuo zungv jangx taux, kungx jangx dongh mun norm dorngx hnangv. Liuz bun mun norm dorngx zorv zuqc mbuo yietc zungv mbuo nyei sin wangc siangx. Maaih deix mienh zaux mun dien liuz mbuo mv haih mingh haaix ndau nziaauc, haaix ndau mv haih mingh mi'aqv. Weic zuqc mbuo bun yietc norm dorngx mun daaih hoic zuqc mbuo mi'aqv. Jiu-baang nyei hnangv nor, fih hnangv nyei, mbuo haih mengh baeqc taux sin, mbuo horpc zuqc hnangv nor mengh baeqc taux gorngv Ziouv nyei jiu-baang hnangv nor, sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor benx wangc siangx. Wangc siangx jiu-baang naaic mv daan gorngv benx Yesu sin. Lingh wuonh wangc siangx jiu-baang naaic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, zuqc hnamv Tin-Hungh, zuqc ei Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv jienv nyei orqc, mbuo jiu-baang mouz deic naaic, mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh orqc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo mv haih sienx wuonv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo mv haih sienx wuonv orqc. Yie hnangv nor gorngv nor, maaih deix mienh nor gox baan nor gorngv, Ov, hnangv nor yie mv haih doqc Ging-Sou ndiev orqc. Ih jaax hnoi mbuo mv maaih dorngx jaiv orqc. Ninh mbuo doqc ziangx Ging-Sou nzengc, meih orqc, zorqv meih gengh jienh nor, 3 hlaax nyieqc meih muangx yietc buonv Ging-Sou nzengc mi'aqv. Meih bungx jienv ninh daaih doqc jienv mingh yietc zaang, doqc jienv mingh yietc zaang, yietc yiemc doqc jienv mingh yietc yiemc. Meih jienh yietc hnyangx meih zungv muangx duqv i buo torngx Ging-Sou. Meih jaa muangx oc, meih jaa hiuv duqv Tin-Hungh, meih jaa hiuv duqv Tin-Hungh, meih jaa haih hnamv ninh, jaa haih hnamv ninh nyei mienh, meih haih jaa ei ninh. Mv baac se gorngv mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic nor, mbuo gengh mv haih oc. Naaiv gorngv naaiv, ninh mbuo mv nangc mienh naaiv zoqc nyei, mbuo haiz mienh gorngv taux naaiv mbuox mbuo. Mv baac yie gengh hnamv gorngv mbuo oc, yie mbuox mbuo naaic, mbuo mv hiuv duqv Yesu, mv hiuv duqv Ging-Sou naaic, mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Zien gorngv bun mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, Tin-Hungh nyei jiu-baang oc, se Giduc nyei sin. Yesu heuc mbuo cuotv daaih yiem hmuangx, yiem mienv nyei buoz-ndiev, bun mbuo zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo kuinx E^fe^so jiu-baang ninh gorngv mbuo zuqc zoux puix sienx Yesu nyei mienh, benx wangc siangx nyei mienh. Oix lingh wuonh wangc siangx nyei jiu-baang, mouz laanh mienh yiem ganh nyei gorqv-zeqc maengc oc, oix zuqc hlo yiem sienx fim, hlo yiem hnamv, hlo yiem laanh hnamv laanh, cingx daaih haih juangc jienv hlo yiem benx wangc siangx jiu-baang. Wangc siangx jiu-baang naaic camv nyei hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo ganh nduqc dauh. Meih wangc siangx, diqc dauh mv wangc siangx aqc mi'aqv. Yie hiuv duqv nyei oc. Mbuo maaih norm dorngx yiem mbuo sin mun daaih mbuo kungx hnamv taux naaic hnangv. Lingh wuonh mv wangc siangx nyei jiu-baang naaic, yie zungv gorngv taux yietc nyungc benx oc. Mouz laanh mienh hiuv duqv nyei, buatc jiex nyei, buangh jiex nyei, mv qiemx zuqc njaaux taux lingh wuonh mv wangc siangx nyei. Lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh naaic, mv daan gorngv hoic ninh mbuo ganh, hoic ninh mbuo hmuangv doic, hoic ninh mbuo jiu-baang doic. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo buatc taux nyei. Maaih ziex nyungc oc, zoux bun lingh wuonh mv wangc siangx, mv baac zuiz naaic yietc nyungc benx domh zorng-zengx zoux bun lingh wuonh mv wangc siangx, bun lingh wuonh butv baengc. Maaih mienh camv nyei butv zuiz nyei baengc, butv lingh wuonh baengc weic zuiz oc. Lingh wuonh butv baengc, mv wangc siangx nyei mienh mv haih ziangh buangv Ziouv oix mbuo zoux nyei. Weic naaiv mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh oc. Mbuo hoqc taux gorngv mbuo yiem naaiv duqv 22 hnyangx. Laengz zingh mbuo maaih ziex dauh mbuo duqv hoqc Tin-Hungh waac duqv 22 hnyangx. Ging-Sou naaic camv nyei buonv-buonv mbuo duqv hoqc jiex. Haaix nyungc Ging-Sou nyei eix leiz, janx nyei waac heuc doctrine, sienx fim nyei gorn-ndoqv mbuo duqv hoqc jiex nzengc. Mbuo hiuv duqv. Mv baac ei fai mv ei naaic, mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx naaic, mbuo ganh ginv caux Tin-Hungh. Mv baac hiuv nyei jauv nor, mbuo duqv hiuv nzengc. Mbuo baaux nyei nzung oc, yaac njaaux taux Ging-Sou nyei eix leiz, dorh Ging-Sou nyei waac cuotv daaih fiev daaih. Mbuo muangx nyei doz mbuo haiz taux naaic. 22 hnyangx jiex daaih oc, laengz zingh gorngv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv oc. Ninh nyei en domh en oc, bun yiem lomc zaangc nyei yietc dauh mienh oc. Zinh ndaangc yiem lomc zaangc, Tin-Hungh dorh taux naaiv daaih, bun qangx ninh oc, haaix nyungc haih zoux oc, ninh haih ginv zoux. Mv baac bun qangx ninh doqc Tin-Hungh nyei waac. Yie funx yiem nyei maengc naaiv longx jiex nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun naaic. Zeiz lorqc, bun maaih hmuangv doic, bun maaih auv-jueiv, deix zungv naaic longx nyei. Deix zungv haih jiex nzengc nyei. Mv baac yietc nyungc longx jiex bun nyei maengc naaic oc, Tin-Hungh bun qangx yie doqc deix waac. Mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv yie mingh taux ndaauv baac yie doqc kuv fienx mbuo haiz fih hnangv nyei. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac ninh mv goiv yienc. Mbuox mbuo gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu Giduc zoux mbuo Njoux Ziouv. Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo zuqc sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc nyunc mbuoqc ninh zoux m'nqorngv gunv mbuo nyei maengc. Mingh taux ndaauv mbuox mienh taux kuv fienx weic naaiv orqc. Weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx bun taux yie. Yie longc mbuo nyei ziangh hoc yietc norm ziangh hoc naaic, yie funx jaaix gormx fungc aqv. Maaih deix mbuo haiz yie doqc doz ndaauv deix orqc, mv baac yie gengh oix porv mengh nyei bun mbuo haiz taux zien leiz, liuz bun mbuo haih ginv ei jienv Tin-Hungh waac. Liuz norm ziangh hoc naaiv, yie longc mbuo ziangh hoc naaiv funx mbuo yietc zungv mienh gapv daaih nor, ziangh hoc camv gorx yaac ziangh hoc jaaix gorx, yietc dauh yietc norm ziangh hoc, yietc dauh norm ziangh hoc zorqv funx daaih nor camv gorx. Naaiv gengh jaaix gorx bun yie norm-norm buoqc zaangc yie hnamv taux naaiv, yie hoqc jienv Ging-Sou ziouc naaic, yie hnamv taux mbuo, weic oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, oix bun mbuo benx wangc siangx nyei jiu-baang mienh. Liuz mv daan gorngv wangc siangx yiem mbuo ganh gorqv-zeic mbaengc, wangc siangx yiem mbuo nyei jaa, mv maaih haaix nyungc longx jiex ndongc naaic, wangc siangx yiem mbuo hmuangv doic, wangc siangx yiem mbuo nyei jiu-baang. Naaiv jienv jiex nyungc mouz deic hnangv nor. Yie mv maaih hnyouv hnangv maaih mienh nor gorngv, o, baan duqv mienh hnangv nor, mv baac ziouc yie baan duqv mbuo gan longx Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh camv faaux. Maaih hnyouv haiz mbuo gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac, doqc Ging-Sou, yie haiz a'hneiv gormx fungc aqv. Laengz zingh mbuo bun yie maaih qangx doqc Tin-Hungh waac naaiv 22 hnyangx. Laengz zingh mbuo zorqv ziangh hoc daaih muangx Tin-Hungh doz. Yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, bun qangx mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, juangc jienv benx norm jiu-baang, benx norm sin. Yiem naaiv caamx baav oc, yiem tin-dorngh mbuo yietc liuz juangc jienv hnangv nor zoux. Yie mangc duqv yiem naaiv oc, yie yaac mangc duqv yiem wuov tin-dorngh fih hnangv nyei. Zoux nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz nor mbuo juangc jienv oc, mbuo muangx taux doz oc. Liuz nor mbuo doz hnangv nor hnangv. Liuz nor ih zanc mbuo muangx jienv gorngv zingh ginx oc. Liuz nor yie oix gorngv deix nyei zingh ginx daaih weic zuqc yie ceng Tin-Hungh. Yie hnangv haaix nor zinh ndaangc mv sienx Tin-Hungh wuov, ih zanc lorz buatc Tin-Hungh lorz buatc yie daaih nyei ziangh hoc wuov, yie mv sienx Tin-Hungh wuov, yie maaih ziex nyungc sic cuotv. Sic naaic daaih yaac maaih nyei, mv baac nyei domh sic cuotv taux nyei maengc nor, yie gengh maiv lamh kaux. Mbuo ndau wuov maaih ziangh hoc naaic haih hnamv dorngc jauv, maaih ziangh hoc haih zorpc ganh nyei maengc, maaih ziangh hoc nyei maengc naaic haiz mv maaih yietc deix jaax-zinh. Yie maaih ziangh hoc naaic gengh ndau wuov hnyouv nzauh, haaix nor nzauh, nzauh taux gengh maiv lamh kaux aqv. Yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Yie mingh mangc ndie-sai, mingh buangh ndie-sai, ndie-sai gorngv, ninh mbuo baeng nziaamv mingh guotc yaac gorngv mv maaih haaix nyungc. Liuz yie gorngv yie haiz gengh mv kuv yiem yietc deix. Nzauh naaic aengx da'nyeic nzunc aengx mingh buangh ninh, ninh yaac gorngv zuqc zoux MRI daaih mangc gaax. Zoux liuz MRI yaac ninh gorngv mv maaih haaix nyungc. Nzauh yaac mv hiuv duqv. Liuz nyei hnyouv nzauh jiex ndaangc yie mv haih nduov tengx duqv yie ganh, mv haih zorc nyungc. Liuz naaic yietc diuc, nzauh naaic za'gengh daaih seix nyei ziangh hoc naaic, hnangv mbuo wuonx, mbuo dapv jienv ndortv gorngv nor, zorqv nqaaix daaih kopv jienv nor, ziex nyungc mbuo mangc nyei ga'hlen naaic haiz yietc deix yaac maiv lamh longc, haiz mv maaih, haiz mv maaih qaqv, mv oix ziangh, mv oix hnangv mbuo nyei maengc naaic cin ninh wuov nyungc. Liuz yaac da'nyeic nyungc aqv, jiex daaih yie aengx nduov naaiv muonz zanc yie maaih hnyouv huaang. Maaih deix yie lomh zeqv la'guaih ndamv muonz ndamv seix jiez sin naaic hnyouv huaang daaih nor, oix zuqc bungx nzoih dang nzengc, wuov ndau wuov gamh nziex. Ganh haiz mangc wuov ndau njongc lo haaix naaic ninh hnangv mv maaih tauv qiex yaac haiz hnangv mv haih tauv mv nzoih mv nzengc wuov nor. Liuz nzauh naaic yie gorngv, liuz yie zinh ndaangc naaic fu'jueiv naaic jiex daaih jiex mingh caux domh mienh naaic nor, ninh mbuo haiz deix doz nyei lorqc, mv baac haiz ganh haiz bieqc bung normh jiex bung mi'aqv wuov nyungc. Liuz nzauh naaic Tin-Hungh daaih ken yie, lorz yie, zuoqc yie nzuonx. Yie ziangh hoc naaic yie lorz buatc Tin-Hungh daaih, gengh Tin-Hungh nyei en naaic longx gorngv bun taux nyei maengc lorqc. Yie gengh huov lorz buatc Tin-Hungh daaih hnangv limc ndoh jienv nor bungx nqoi nzengc, ndutv nzengc, hnyouv nzauh yaac liemh zeih naaic mv gaengh ndutv nzengc lorqc, mv baac lauh daaih lauh mingh naaic gunv Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou yaac orn hnyouv, caux ninh daux gaux yaac caux ninh gorngv waac yaac orn hnyouv, maaih hnyouv domh sic yaac ganh haiz faix nzengc mi'aqv, mv hoc aqv. Nzauh nyungc-nyungc naaic nduov Tin-Hungh naaic yie zanc jangx jienv gorngv Tin-Hungh naaic gauh hlo jiex nyungc-nyungc sic yiem naaiv baamh gen. Liuz yie haaix zanc maaih buangh zuqc haaix nyungc nor, sic haiz faix nzengc mi'aqv. Zanc-zanc nduov daux gaux kaux Ziouv Yesu hnangv, daaih nduov ninh nyei Ging-Sou, ninh nyei waac gengh orn duqv haic nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Ninh yaac maaih hmuangv doic, yaac maaih jiu-baang doic, yaac yie laengz zingh maaih muoz-doic, yaac laengz zingh nduov meih njiec yaac njaaux duqv longx, meih yaac fih hnangv, yaac duqv nduov juangc jienv yietc zungv taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Naaiv gengh ih zanc yie maaih mouz deic dongh naaiv. Liuz nduov yie sienx daaih mv gaengh lauh, mv baac yie jangx zuqc Matv^taai wuov ninh gorngv taux Matv^taai 20 zaang 12 yiemc, mv baac ninh gorngv taux nduov zoux gong nyei mienh, mbuo yietc zungv zoux gong nyei mienh, yie daaih nziouv deix wuov deix mingh zoux gong, yaac mbuo daaih aanx nyei mienh yaac daaih taux zoux gong. Zoux gong mv baac zoux ziangx gong. Ninh nyei gong-ziouv naaic ninh bun gong-zinh yietc zungv bun daaih fih hnangv nyei. Hnangv nor cingx daaih mbuo maaih lamh hnamv, yie jangx zuqc naaic Tin-Hungh naaic ninh mv gunv lorz buatc zaih, lorz buatc ndaangc, mv baac yietc zungv naaic ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Gorngv se naaiv, laengz zingh oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Ong-zaih gorngv mv baac yie zuqc tengx jienv ninh nyiemv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie hiuv duqv gorngv yie aengx maaih yietc dauh zien nyei kuv doic naaiv baamh gen oc. Weic zuqc yie jangx zuqc yie hiuv duqv gorngv ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Mv gunv ninh hiuv duqv, ninh duqv goiv ninh hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh daaih mv ndongc haaix lauh, mv baac ninh yaac oix maaih hnyouv hoqc ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac. Yie jangx zuqc maaih norm hnoi nor, dongh wuov mv lauh jiex daaih wuov oc, yie mv longx wuov, yie gorngv yie mv longx oc. Yie haiz jiez sin daaih haiz mv nangc kuh yiem. Yie gorngv mbuox ninh, yie gorngv ih hnoi yie mv mingh juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Meih ni, meih mingh fai mv mingh nor? Mv baac yie haiz ninh gorngv duqv ngaengc nyei, ninh gorngv, Yie mingh nyei oc nor. Ninh ziouc hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv, ninh ziouc gorngv mbuox yie, Nyanc hnaangx naaic meih nyanc, meih mv haih nyanc bun yie, yie mv haih nyanc bun meih nor. Ninh ziouc hnangv nor gorngv oc. Liuz yie gorngv, yie yietv hnamv taux naaic, yie haiz dongh norm ziangh hoc yie yaac haiz hnyouv mun, yie yaac haiz a'hneiv oc. Weic zuqc yie hiuv duqv yie gorngv, se gorngv hnangv mbuo ganh baamh mienh hnamv nor, se gorngv yie benx meih nyei auv oc, yie gorngv yie mv longx, meih zungv yiem ndau mangc yie. Meih aengx gorngv meih mingh hnangv nor naaic, yie gengh haiz hnyouv mun haic oc. Mv baac yietc diuc yie a'hneiv jiex oc, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi se gorngv hnangv ninh mv maaih yie, ninh mv baac ninh maaih Tin-Hungh nyei. Ninh bun Tin-Hungh zoux ninh nyei Ziouv nor, mv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc, yie hiuv duqv gorngv ninh haih souv duqv wuonv nyei, ninh maaih Tin-Hungh. Weic zuqc naaic zoux bun yie za'gengh, yie a'hneiv haic, weic zuqc yie hiuv dingc gorngv ninh maaih Tin-Hungh oc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor nor, yie hiuv duqv gorngv naaiv lungh ndiev mv gunv ninh buangh haaix nyungc oc, mv maaih yie, mv maaih haaix dauh, ninh yaac hiuv duqv ninh maaih Tin-Hungh naaic longc jienv jiex bun yiem ninh nyei maengc oc. Liuz yie haiz a'hneiv haic. Liuz yaac tov mbuo, yie mbuo nyei maengc nor, yie mbuo gox aqv, yaac mv hiuv duqv gorngv yie mbuo haih maaih maengc ziangh jienv caux mbuo jiu-baang doic buoqc zaangc Tin-Hungh ndongc haaix lauh oc. Mv baac yie mbuo maaih nyei, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun yie mbuo haih za'gengh haih hnamv Tin-Hungh, hnoi-hnoi nitv fatv Tin-Hungh, haih longc yie mbuo nyei maengc zengc njiec nyei weic juangc jienv bun Tin-Hungh oc. Laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, za'gengh weic Ziouv nyei en bun mbuo maaih maengc maaih qiex tauv taux ih hnoi caux daaih zuqc taux naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv. Gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Mv baac yie jangx taux hnangv jangx wuov gorngv nor, yie buangh, yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih buangh ziouc buangh ziex nyungc nyei, buangh zuqc fu'jueiv yaac mv longx, yaac aengx maaih ziex nyungc, yaac aengx yie mbuo mienh camv ninh mbuo zungv gorngv heix yie mbuo, mbuo zuqc wuov ndau gu'nguaaz sin jorm caux aengx ciou daaih nor, gorngv heix yie mbuo oix zuqc buov zeiv nor, ninh mbuo gorngv, yie mbuo yaac mv zoux, yie mbuo yaac hnamv yie mbuo mv haih zoux naaic nor. Yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh maaih ziex nyungc Saadaan gengh borqc yie mbuo. Gengh laengz zingh haic Ziouv goux jienv ken jienv yie mbuo oix jiex hnoi. Yaac aengx jangx taux yie mbuo yiem mbong, yaac Janx mv bun yie mbuo yiem wuov, zunc yie mbuo njiec mungv daaih. Yie mbuo aengx yiem wuov, yaac aengx bieqc zunx daaih nor, aengx yiem naaic laangz อำเภอ naaic i hlaax nyieqc liuz, aengx bieqc zunx daaih dih ndorm, ninh aengx buangh zuqc nziex daaih yie mbuo daaih Saadaan yaac fih hnangv oix seix yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo gengh mv haih cuotv jangx sienx daaih za'gengh mv hiuv aqv. Ziouv Tin-Hungh nyei leiz ndongc naaic buatc ninh hnangv nor liemh zeih caux Nqaeqv ndorm maiv ninh za'gengh naaic aengx meih mingh. Yie gorngv nyei nauz mbuo dorh ninh, dorh ninh mingh mangc gorngv oix zuqc zaangc wuom yaac haaix nor. Yie wuov mangc, dorh ninh mingh mangc liuz nzuonx daaih, ninh za'gengh naaic aengx maaih dauh yie mbuo doic gorngv, ninh gorngv yie mangc ninh gorngv, Oi, gengh a'hneiv lorqc, lauh haic mv buatc aqv nor. Yie sung buoz ninh za'gengh naaic maaih longh king ndau mingh. Naaiv yie mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux aqv. Yie gorngv, yie nyei nauz mbuo dorh ninh mingh, fungv jienv mingh morz mingh naaiv. Hei, yie gengh haiz mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux, yie haiz, yie ziouc mbaamv njiec wuov coux mingh. Yie gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aac, yie za'gengh haiz ih ndorm yie mbuo za'gengh haiz buangh zuqc wuov, gengh kouv haic, gengh, yie gengh mv hiuv duqv haaix nor zoux, mv baac yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun ninh haih nzang hnangv. Za'naaiv yie mbuo gengh mv haih haaix nor zoux aqv. Yie gorngv duqv, yie gengh gorngv yie ziouc joux hnangv, hiuv duqv yaac mv haih gorngv camv. Mv baac yie hiuv duqv, ih zanc yie hiuv duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Gunv mbuo buangh zuqc nyei, mbuo maiv haih zoux nyei zingh zunv deix mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh en, yaac dorh jienv yie mbuo yietc kang jiex yietc kang nyei daaih taux naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih dorngx yiem. Yaac laengz zingh Ziouv bun janx jiu-baang yaac hnyouv ndaauv, bun mbuo maaih dorngx yiem yaac bun mbuo maaih nduov douc Ziouv Tin-Hungh nyei waac mienh dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo, bun mbuo hnoi-hnoi bun mbuo maaih nduov wangc siangx nyei hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh hnangv, gengh se laengz zingh haic Ziouv nyei en bun taux mbuo hnangv nduov. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc gorngv nor, mbuo baamh mienh lopc buangh nyei nyungc-nyungc sic Ziouv Tin-Hungh, yie jangx duqv gorngv mv zuqc. Mv baac hnangv haaix yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx taux Ziouv Yesu yaac aengx laengz jienv gorngv mbuo yietc zungv, Ziouv Yesu gorngv mbuo yietc zungv oix caux ninh juangc maengc ziangh, zuqc maaih duqv baengh orn. Laengz zingh Ziouv, mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu tengx mbuo hingh jiex nzengc nyungc. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, maaih ziex nyungc, ziex yiemc Ging-Sou haih orn mbuo hnyouv yaac laengz zingh Ziouv bun yietc zungv dorh jiu-baang, yaac laengz zingh dorh nyaam mbuo haih zanv nzung zoux ziex nyungc dorh jiu-baang yaac dorh mbuo dorh nzung nyei mienh yietc zungv yiem jiu-baang zoux Ziouv nyei gong yietc zungv. Yie mv haih gorngv nzengc mbuo nyei mbuox, mv baac mbuo za'gengh jienv haic, gengh orn duqv yie nyei hnyouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh Ziouv. Yie mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh, da'nyeic laengz zingh yietc zuangx jiu-baang. Da'yietv laengz zingh wuov fin-saeng mbuo. Meih mv oix laengz fin-saeng nor, mv baac laengz zingh paeqv deix tengx yie mbuo haih hiuv duqv. Se gorngv mv maaih fin-saeng tengx yie mbuo nor, yie mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv diqv dien, jangx ninh gorngv wuov norm dorngx yie meih wuov. Yie naaic hnyouv ngaengc nyei, yietc liuz mv nangc guaix nyiemv. Yie haaix zanc yaac yie mv nangc guaix nyiemv, mv baac yie mbuo dongh guv yie mbuo bieqc sunx nor, bieqc daaih mv gaengh duqv bieqc sunx, yie mbuo taux wuov Zingh Kamv Mungv wuov, ninh mbuo tor yie mbuo taux Zingh Kamv Mungv wuov daaih, yie mbuo lorz biauv dingh jienv wuov naaic. Haiz nyei saah? Yie mbuo lorz biauv dingh jienv wuov, yie mbuo lorz biauv dingh jienv wuov mv gaengh duqv bieqc sunx, yie mbuo lorz biauv dingh jienv ndiev Zingh Kamv Mungv wuov nor, dih ndorm maiv gunv yie mbuo mingh, yie mingh mangc gaax sunx nor. Oix zuqc hnoi lorz cie daaih bieqc jienv deix sanx cie mingh taux jienv maaih laatc gaengh mi'aqv. Zuqc hnoi aqv, gorngv mbuox mienh, mingh mbuox yie mbuo mienh daaih mangc yie mbuo buangh ninh mbuo, mv duqv bieqc suonx laatc, yie ga'nyiec, mbuo yie ga'nyiec ziqc laatc. Zuqc hnoi aqv, maaih dauh mienh mingh mbuox yie mbuo mienh, mienh wuov zuqc hnoi mienh njungh njorqc nyei daaih mangc yie caux yie gorngv waac nor, zuqc hnoi yie daaih liemh zeih haiz hnyouv mun daaih mv haih caux ninh mbuo gorngv waac. Yie sienx gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv yie bieqc norm sunx mingh nor zuqc kouv aqv. Singx Lingh mbuox yie, sienx gorngv Singx Lingh mbuox yie gorngv, meih aeqv, bieqc naaic mingh nor kouv aqv nor, yie buatc mienh daaih mangc yie m'zing nyungc ngaeng nzoi, yie daaih mv haih caux ninh mbuo gorngv waac, nzoi kungx nyiemv hnangv. Nzoi nyei nauz mbuo gorngv mbuox yie, mv duqv nzauh, duqv nzauh, zaih dangh nziex zanc duqv bieqc nyei mv bei lorqc naaic. Ninh mbuo hnangv gorngv, nzoi yie mv zeiz gorngv yie nzauh mv duqv bieqc lorqc. Yie gaanv yie daaih Singx Lingh gorngv mbuox yie, meih aeqv, bieqc naaic mingh nor kouv loh nor, nzoi jangx-jangx nqa'haav yiem i hlaax nyieqc lengh deix wuov zingh kamv mungv laangz a'pei liuz aqv, nzoi wuov muonz janx tor yie mbuo bieqc sunx daaih, jangx dingc ndorm hnangv yie zinh ndaangc meih mi'aqv. Meih buo mong, meih buo mong liuz se nzang daaih mv baac daaih yietc i hnyangx lungh ndiev daaih mv nzang lorqc, la'guaih yiem, mv cing mv cuqv la'guaih yiem, jiex taux pa'natv daaih yaac daaih mv nangc nzang. Nzunc hnoi daaih taux naaiv daaih cingx daaih haaix nor gauh nzang deix nor, nyei laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie mv daan buangh mbuo naaic, yie buangh ziex nzunc kouv naanc, buangh ziex nzunc aav lamh daaih daic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yie, dorh jienv nyei maengc yietc nzunc jiex nzunc. Tin-Hungh tengx mbuo haih longx daaih aengx haih maaih maengc ziangh jienv taux ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh wuov goux jienv duqv 22 hnyangx mbuo yie naaiv duqv juangc jienv wuov fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac maaih jiu-baang doic liuz, mbuo yaac maaih wuov zunh doz mienh dorh mbuo. Yaac gengh laengz zingh koi Tin-Hungh wuov haaix zanc dorn gaav mangc gaax mbuo yiem naaiv 22 hnyangx naaic hoqc duqv haaix nyungc nor. Yie hnamv gorngv yie hoqc duqv camv gorx, mv baac hnangv yie hoqc duqv camv gorx, mv baac yie mv jangx duqv oc. Tin-Hungh nyei waac naaiv gengh wuov jaaix haic yaac hnangv gengh hnangv wuov, gengh jaaix haic mbuo zuiz-mienh naaiv, mbuo gengh hoqc duqv norm ziangh hoc mbuo hnangv jangx duqv. Mv baac yie laengz zingh haic Tin-Hungh nduov wuov, haaix zanc yaac nduov wuov kuonx hnyouv taux hmuangv doic, kuonx hnyouv taux fu'jueiv, kuonx hnyouv taux wuov zinh nyaanh ziex nyungc. Mv baac ih zanc naaiv yie hoqc duqv wuov Tin-Hungh orn hnyouv yie oc. Haaix zanc yie gorngv mbuox doic maaih deix nor maaih baengc fai maaih nzauh nor, doix zuqc ninh hmuangv doic daic fai hnangv nor nor gorngv mbuox ninh mbuo, o, Tin-Hungh orn hnyouv mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh goux mbuo fai hnangv beiv hnangv ganh norm deic-bung mienh oc. Nor gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh ganh nduov wuov tengx jienv mbuo haih maaih qaqv haih diev duqv hingh jiex norm ziangh hoc. Haaix zanc yie buangh zuqc mienh gorngv waac maaih nzauh nyei jauv nor, yie orn hnyouv hnangv nor. Mv baac naaic benx hnangv yiem nyei nza'baengx gorngv orn, mv baac hnangv gaax orn mv taux ninh mbuo nor, mv baac bun taux yie ganh buangh zuqc nor, ih nzunc naaiv yie hiuv duqv gorngv gengh bungx hnyouv gorx Tin-Hungh yiem yie nyei maengc. Haaix zanc yie gorngv, yie gengh nzauh gorx hnangv, jangx zaih mbuo gorngv gengh nzauh gorx, tauv qiex mv haih cuotv taux nza'baengx aqv. Mv baac yie hoqc duqv gorngv yie bungx hnyouv Tin-Hungh wuov, bungx hnyouv Tin-Hungh liuz nor wuov, Tin-Hungh ganh liuc leiz nor, yie za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh liuc leiz oc. Haaix zanc wuov mbuo nyei zunh doz mienh njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic se Tin-Hungh nyei. Dongh mbuo maaih yie nyungc-nyungc ga'naaiv naaic se Tin-Hungh nyei, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei naaic se Tin-Hungh bun mbuo goux hnangv zeiz nyei. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv nor daaih gorngv naaic mbuo nyei, mbuo nyei nor, mv baac zien naaic mv zeiz, mbuo gengh benx goux nyei mienh hnangv. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh nyungc-nyungc wuov, Tin-Hungh nyei hnangv mbuo benx goux nyei mbuo, duqv gorngv gengh hnangv gengh japv gorx fai hnangv haaix nor, mv baac yie oix zuqc daux gaux gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv yie oix zuqc koi nyei hnyouv bun yie zuqc gengh bungx hnyouv Tin-Hungh dongh nyungc-nyungc Tin-Hungh liuc leiz naaic yie gengh hoqc duqv naaiv. Yie yaac gengh hoqc duqv naaiv daaih yiem nyei maengc naaic yie gengh ndau wuov gengh Tin-Hungh gengh tengx camv haic. Hnangv gorngv maaih nzauh fai maaih haaix nyungc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei doic haaix dauh mv haih tengx mbuo mv baac haaix zanc nzauh nor mbuo daux gaux, gueic jienv daux gaux. Lungh muonz haih njormh nor kouv gorx daic aqv. Maaih deix naaic haih njormh mv baac yie laengz zingh haic zanc nor mbuo zoux duqv Ging-Sou daaih doqc daaih dapv jienv mbuo yaac duqv daaih muangx. Bueix njormh mbuo haih duqv daaih benx muangx. Haaix zanc mbuo nzauh, mbuo nyei hnyouv naaic nzauh gorx maiv lamh mingh dorngx mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh orn hnyouv, Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh yaac da'yietv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz yaac tov Tin-Hungh daaih orn mbuo nyei hnyouv oc liuz. Yie laengz zingh haic, yie gengh zuotc hoqc duqv gorngv bungx hnyouv, bungx hnyouv Tin-Hungh liuc leiz naaic. Yie gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh liuc leiz, liuc leiz dauh dauh mienh, liuc leiz dauh dauh mienh nyei maengc, liuc leiz dauh dauh mienh qiemx zuqc nyei hnangv nor. Yaac laengz zingh haic, mv gunv mbuo haaix dauh maaih baengc fai maaih nzauh yaac Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei. Aeqv, mbuo ganh yiem naaiv duqv 22 hnyangx, dongh mbuo kov jaang daaih ziangh hoc naaic mbuo haiz nzauh nyei. Gorngv taux mbuo yaac mv maaih zoux leiz-baaix yiem biauv, maaih baengc fai maaih hnyouv mbuo mv maaih zoux leiz-baaix, mv baac haiz nzauh nyei liuz, mv baac se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh mbuo maaih mbuo zunh doz mienh hoqc duqv zien leiz daaih yaac daaih njaaux mbuo, mbuo yaac mv zuqc wuov mingh mienh biauv zoux leiz-baaix fai haaix dauh maaih baengc nor, mbuo yaac laanh mbuox laanh daaih, mbuo haih gapv jienv daux gaux weic ninh mbuo nyei hmuangv doic fai weic maaih baengc wuov dauh se mbuo tov se wuov, mv zeiz mbuo tengx, weic zuqc mbuo lomh nzoih zuiz-mienh hnangv, mbuo lomh nzoih tov se Tin-Hungh tengx wuov dauh se Tin-Hungh tengx orqc. Liuz nor, yie yaac hoqc duqv bungx hnyouv naaiv, yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Naaiv yaac jangx taux ndau wuov, wuov zanc kov jaang sienx Tin-Hungh daaih wuov naaic doqc Ging-Sou orqc, hiuv duqv gorngv deix Ging-Sou naaiv za'gengh haih tengx duqv mbuo, mv baac mbuo longc deix baav, mv baac mv longc deix baav orqc. Naaiv yie yiem Matv^taai Sou 6 zaang naaiv 24 yiemc, 24 yiemc taux naaiv 31 yiemc naaiv, ninh gorngv ndau wuov, maiv dungx kuonx hnyouv weic yungz maengc nyei ga'naaiv orqc naaiv. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx kuonx hnyouv, maiv dungx ndau wuov, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz, sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz. Maengc gauh jaaix jiex mangc ndaix, mangc gaax ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex wuic longx meih mbuo nyei. Naaiv ndaauv nyei orqc, yie doqc mv duqv, mv baac mv deix Ging-Sou naaiv dauh dauh yiem yie nyei maengc naaiv, yie gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyungc-nyungc nyei nor, yie haiz laengz zingh haic liuz, laengz zingh haic Tin-Hungh mbuo duqv yiem naaiv duqv 22 hnyangx nor. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv yaac laengz zingh gengh laengz zingh camv haic mbuo dauh dauh zuqc hoqc daaih bungx hnyouv bun Tin-Hungh hnangv nor. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh bun maengc ziangh bun qiex tauv. Nduov wuov, yie haaix zanc haiz nyei dorn gorngv la'gaaix yie, yie hoqc duqv haaix nyungc, mv zeiz gorngv 22 hnyangx hnangv lorqc. Haaix zanc nzuonx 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 deix baav ninh naaic gaax yie, Maah, meih hoqc duqv haaix nyungc? Yie gorngv mbuox ninh, yie hoqc duqv camv nyei lorqc. Yie hoqc duqv camv nyei, mv baac yie mv haih gorngv camv. Mv baac yiem nyei maengc yie hoqc duqv camv nyei. Yie yaac sienx gorngv mbuo ziex dauh, yie haiz maaih deix zungv gorngv mbuox yie gorngv mbuo hoqc gorngv zungv guai nzengc aqv. Nor yie hiuv sienx gorngv mbuo ziex dauh hoqc duqv nyei. Hiuv duqv mbuo haaix dauh mbenc hiuv gorngv, mv baac yie ganh nyei maengc, yie gorngv yie hoqc duqv nyei maengc. Da'yietv nyungc yie hoqc duqv yiem naaiv 22 hnyangx naaiv, duqv hoqc nongx gau, mv fungc duqv haiz nongx gau, cuotv liuz yie bueix jienv ndie-sai biauv, yie maaih maengc ziangh, yie haih daaih duqv yie daaih daaih nyei, yie mv dingh orqc. Mv baac yie hoqc duqv Ziouv Tin-Hungh se dongh mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Ziouv naaiv ninh za'gengh maaih wuonv haic nyei gorn bun mbuo. Hiuv yie hoqc duqv gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv ninh weic zuqc ninh zoux wuonv haic nyei gorn. Ninh gengh benx yietc norm gorn-ndoqv wuonv gorn bun mbuo bangc, bun mbuo kaux. Cuotv liuz ninh mbuo maaih maengc ziangh, mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Naaiv se Tin-Hungh bun maengc, bun mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Ziex dauh mbuo hiuv duqv yie nyei se gorngv zeiz Ziouv Tin-Hungh aengx bun yie maaih maengc ziangh, borqv nyei maengc, yie maaih maengc ziangh souv jienv naaiv caux naaiv mbuo zuangx mienh nyei nza'hmien maengc gorngv taux Ziouv nyei njoux en, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh haaix nor bun yie duqv maengc ziangh duqv qiex tauv. Liuz yaac hoqc duqv ziex nyungc gorngv oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Weic zuqc bungx hnyouv Ziouv hnangv haaix nor, se gorngv dongh yie nongx nyei ziangh hoc nor, maaih ziangh hoc yie, yiem naaiv 22 hnyangx naaiv maaih ziex hnyangx yie duqv maaih njien-youh orn-lorqc nyei lorqc. Mv baac laaic duqv gorngv mv zeiz Ziouv bun yie njien-youh orn-lorqc, haih mingh taux ziex norm dorngx nyei nziaauc. Njien-youh haic nyei ziangh hoc gauh camv gau. 22 hnyangx naaiv yie buangh zuqc kouv naanc i hnyangx. Mv baac yie maaih jiex mingh wuov douc yie duqv maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Mv baac nyei maengc yie kungx laaic duqv yie ganh nyei maengc hnangv. Yie mv zorqv nyei maengc fungx nzengc bun Ziouv weic zuqc yie hoqc duqv zoux hnyouv, yie hoqc duqv bungx hnyouv Ziouv weic zuqc yie bungx hnyouv Ziouv. Yie gorngv, yie ziangh fai daic, ziangh fai daic se yiem Ziouv Tin-Hungh bun yie. Yie maaih maengc se Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh. Ziouv nzunc yie mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, meih buatc yie horpc zuqc ziangh fai ziangh aqv, meih horpc zuqc daic daic, daic yie zungv gamh nziex. Yie gamh nziex yie butv baengc kouv hnangv, daic yie mv gamh nziex. Ih zanc yie fih hnangv nyei, daic yie mv gamh nziex. Aengx yietc nyungc yie aengx hoqc duqv gorngv yie bungx hnyouv Ziouv hnangv nor, mv baac yie hoqc duqv gorngv zinh ndaangc yie nongx nyei ziangh hoc haaix nyungc aac yie mauv. Yie yangh jienv jauv mingh ndau mangc gau, deix baav yie yangh jauv zoux sai nyei dorngx, yie mangc gau ndau ga'hlen janx nyei biauv naaic, yie zungv siang haih nditv ndorpc daic nyei oc. Mangc buatc janx nyei biauv nzueic, mangc ziex nyungc mienh maaih cie nzueic nor, nyei hnyouv naaic yie mauv aqv. Yie hiuv duqv yie mv haih duqv naaic nyei, mv baac yie maaih mueic jieqv nyei hnyouv, yie maaih mauv nyei hnyouv. Yie gorngv, Ov, naaic gengh yaauc haic, naaic gengh longx haic, feix duqv yie hnangv nor, feix duqv hnangv nor. Yie mueic jienv yie mauv. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie buangh yietc norm domh wuov kouv naanc kuonx naanc orqc, daaih liuz haih pai ndutv yie mueic jienv nyei, weic jienv oix mauv nyei ga'naaiv, yaac pai ndutv nyei hanc nyei zienh, pai ndutv nzengc deix ga'naaiv. Liuz naaiv nzunc hnoi yie goiv hnyouv daaih yie gorngv, yie mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, da'faanh yie maaih maengc ziangh nor, yie buangv hnyouv buangv eix aqv. Da'faanh yie maaih sin zaangc wangc siangx, yie maaih lai-hnaangx gauh nyanc, maaih lui-houx zuqv naaic, yie buangv hnyouv aqv. Ih zanc yie yietc deix hnamv gorngv gauh fiqv nyei jauv yaac mv maaih. Yie caux doic gorngv waac hnoi-hnoi, yie mv gorngv taux yie nzauh haic, yie mv maaih nyanc fai yie nzauh haic, yie maiv nyaanh longc fai yie nzauh haic, yie maiv lui-houx zuqv. Yie gorngv mbuox nyei doic gorngv, da'faanh mbuo haih nyanc duqv gunv nyanc, mv dungx zuqc zanv, mv dungx nzauh. Da'faanh mbuo longx hnangv, haaix nyungc mv maaih duqv gorngv taux. Da'faanh mbuo sin zaangc wangc siangx naaic, mbuo gengh butv zoih yiem Tin-Hungh nyei maengc. Hnangv nor nor hoqc duqv gorngv, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, mv baac yie hoqc duqv ziex nyungc. Yie sienx gorngv mbuo kungx buangh njien-youh hnangv nor naaic, hnangv wuov yietc kuaaiv zeiv nor, mbuo kungx duqv buatc njien-youh nor, yietc kuaaiv zeiv mbuo baeqc nyei, mv baac mbuo mv buatc baeqc deix orqc. Maaih nduqc norm dorngx tong kuotv jieqv nyei, mv baac mbuo buatc norm kuotv jieqv nyei norm dorngx naaic yiem mbuo nyei maengc orqc. Hnangv gorngv yie longx nyei ziangh hoc naaic, yie mv buatc gorngv yie maengc ndongc haaix jaaix orqc. Zuov nyei maengc daic aqv, daic jienv njiec aqv, yie maiv maengc ziangh aqv. Ziouv Tin-Hungh zorc yie longx daaih nor, yie za'gengh buatc maengc naaic jaaix haic, nyei maengc naaic gengh jaaix haic weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maengc jaaix gorx, hoqc duqv hnangv nor yiem nyei maengc. Se ih zanc yie zorqv nyei maengc fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mv nzauh taux haaix nyungc, yie yaac mv gorngv taux gorngv mv nyei maengc, yie mv mbuox taux nyei fu'jueiv gorngv yiem ninh mbuo doqc sou ziangh hoc zeiz, yie yaac mv zeiz gorngv ceng yie ganh, yie yaac mv mbuox jiex nyei fu'jueiv gorngv yie mv maaih nyanc bun ninh mbuo nyanc fai mv maaih zinh nyaanh bun ninh mbuo longc fai, yie yaac mv gorngv jiex naaic. Mv baac ih zanc yie hoqc duqv daaih gauh fatv buangh zuqc kouv naanc daaih, kuonx naanc daaih, hoic nyei maengc daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih yietc nzunc maengc ziangh jienv nor, yie mv hnamv taux yietc nyungc ga'naaiv, yie yaac mv mauv. Yie gengh da'faanh maaih hnaangx nyanc maaih lui-houx zuqv yie buangv hnyouv aqv. Yie haaix zanc gorngv mbuox doic gorngv da'faanh haaix nyungc zinh nyaanh mv maaih, mbuo mangc ndau souv jienv yangh ndau jauv janx wuov bouh jienv. Maaih deix baav naaic ninh mbuo zorqv baaic bouh jienv gorngv taux gorngv ninh mbuo tov hnaangx nyanc mv baac ninh mbuo zungv mv butv baengc aengx gauh njien-youh deix wuov, dongh wuov maaih baengc kouv wuov deix. Maaih norm baengc yiem jienv mbuo sin kuonx jienv mbuo haih daic nyei, mv gaengh daic nor, mbuo naaic aengx gauh kouv jiex dongh ndau wuov, yiem ndau ka'lau dongh wuov mv maaih biauv yiem juangv nyei wuov deix. Mbuo yiem naaiv biauv mbuo zungv zuqc zuqv lui-houx siouv, zuqc zuqv, zuqc nzaaux douz siouv mv baac dongh mbuo mangc nor wuov deix aengx gauh njien-youh deix mbuo, mbuo nyei maengc naaic gengh oix daic mv daic nyei ziangh hoc aqv. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang doic gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo nyei maengc naaiv zaih deix nziouv deix hnangv. Dauh dauh mienh naaic haih buangh nyei kouv naanc naaic, naaiv baamh gen naaiv. Ging-Sou gorngv mbuo yiem dangh baav hnangv, mbuo nyei biauv yietc liuz nyei dorngx yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc buangh zuqc kouv. Mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Ziouv Tin-Hungh naaic za'gengh dongh mbuo kaux duqv wuonv haic nyei dorngx, bun mbuo kaux, bun mbuo bangc. Yie za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ninh nyei en gengh haih gorngv nzengc, gorngv zienx, samv zienx. Hoqc duqv camv nyei, 22 hnyangx naaiv yie buangh zuqc naaiv naanc zingh daaih, buangh zuqc naaiv kouv naanc daaih bun yie hoqc duqv yiem nyei maengc ganh fungx bun Ziouv mv baac mv daan naaic hnangv, yaac hoqc duqv ziex nyungc nyei daaih yiem nyei maengc. Yie hnamv taux ziex nyungc, buatc mbuo duqv yiem naaiv 22 hnyangx naaiv, yie buatc Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei dauh dauh nyei maengc. Buatc mbuo haih duqv dorngx daaih yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac buatc mbuo haih duqv naaiv daaih jiez gorn mbuo yiem naaiv yaac, mbuo haih duqv naaiv kuv fienx daaih gorngv gormx lungh ndiev, mbuo daux gaux gorngv kuv fienx gormx lungh ndiev yaac za'gengh buatc mbuo aengx haih maaih mv deix jaa-sic zoux cuotv daaih kuv fienx gengh gormx lungh ndiev. Ziex norm deic-bung mienh dongh ninh oix haiz oix hiuv wuov, ninh mbuo yaac duqv caux mbuo juangc jienv hoqc juangc jienv hiuv. Yie yaac a'hneiv nyei naaic weic nyungc naaic, yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx laengz zingh taux, yie gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mbuo maaih i hmuangv nyei mienh naaic zeiz, se gorngv mbuo mv maaih i hmuangv mingh, mv baac mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih lamh hnamv nyei. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv mienh dauh dauh naaic mbuo maaih i hmuangv orqc. Mv maaih i hmuangv deix mbuo korv-lienh nyei, mv baac hiuv duqv mbuo maaih fu'jueiv nyei orqc. Yie gorngv se gorngv mbuo longx nyei nor, mbuo haiz mbuo nyei auv mbuo nqox naaic mv jaaix. Mbuo hnamv gorngv, yie ganh naaic longx nyei lorqc, yie oix zoux nyungc zoux duqv nyei. Meih oix yiem meih nyei yiem, yie oix yiem nyei yiem, yie mv zuqc bangc meih, mv zuqc bangc yie naaic, mv dungx hnangv nor hnamv aqv. Mv dungx hnangv yie nor hnamv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih auv, mbuo maaih nqox naaic, Tin-Hungh bun mbuo nyei cai-doix naaic jaaix haic. Zuov taux mbuo mv haih dongz aqv. Naaiv nor mbuo buatc mbuo fu'jueiv yaac jaaix gorx, mbuo mv haih gorngv waac, maaih fu'jueiv tengx mbuo gorngv. Mbuo mv haih zouv duqv nyanc, maaih mbuo nyei nqox tengx mbuo zouv. Mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo daic fai mbuo ziangh naaic, mbuo nyei nqox souv jienv mbuo ga'hlen buatc mbuo hnangv. Yie oix gorngv orn mbuo nyei hnyouv. Meih haaix dauh maaih nqox maaih auv naaic, naaic za'gengh jaaix haic, benx longx haic bun mbuo. Wuov mangc dingc kaux wuonv mbuo nyei i hmuangv. Da'yietv mbuo kaux Tin-Hungh, da'nyeic mbuo maaih auv maaih nqox naaic, mv dungx hnamv gorngv yie ganh haih tengx duqv yie ganh naaic, mv dungx hnamv. Mbuo butv baengc nyei ziangh hoc naaic gengh mbuo i hmuangv naaic zuqc laanh bangc laanh, laanh tengx laanh. Weic zuqc za'gengh cuotv liuz Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv, auv caux nqox naaic za'gengh jienv haic jaaix haic oc. Yie mbuox mbuo gorngv naaiv gengh jienv jaaix nyei. Haaix dauh maaih i hmuangv naaic gengh longx haic. Hnangv gorngv mbuo mv maaih i hmuangv, mv baac mbuo yaac maaih fu'jueiv maaih lamh hnamv, mbuo gox daaih mbuo yaac maaih lamh dorngx bangc. Da'yietv nyungc mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo fu'jueiv naaic, mv haih tengx mbuo ziangh maengc lorqc. Mbuo maaih baengc kouv naaic, ndie-sai yaac mv haih tengx lorqc. Mbuo zueiz jienv zuov jienv ndie-sai, ndie-sai yaac mv haih zoux, mv haih tengx mbuo ziangh maengc. Mbuo duqv maengc ziangh naaiv nduqc dauh Tin-Hungh bun mbuo duqv maengc ziangh hnangv. Mv baac dongh mv deix hmuangv doic naaiv yaac gengh jienv haic. Hnangv nor yie gengh laengz zingh haic. Yie yaac mv zuqc nzauh taux haaix nyungc gorngv nyanc hopv nyei jauv, yaac mv zuqc nzauh taux haaix nyungc daic nyei jauv. Yie fungx nzengc maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Jangx taux yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Ti^mo^tai Ging-Sou wuov ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Tin-Hungh nduqc dauh ninh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo. Zinh nyaanh yaac kaux mv wuonv, kaux Tin-Hungh nduqc dauh dongh ninh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic zuqc ninh bun maengc mbuo ziangh, bun qiex mbuo tauv. Liuz da'faam yie aengx laengz zingh taux gorngv, mv gunv gorngv yie buangh zuqc haaix nyungc, mv baac da'yietv nyungc yie hnamv Tin-Hungh, hnamv nyei hmuangv doic. Mv baac da'nyeic nyungc, yie zorqv mbuo jiu-baang doic daaih benx nyei hmuangv doic hnamv oc. Mbuo jiu-baang doic zoux ziex nyungc nyei weic yie mbuo hmuangv doic. Yie yiem ndie-sai nyei dorngx mbuo zoux ziex nyungc, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ceix nyei zingh nyeic yie mbuo hmuangv doic, mbuo ceix nyei zinh nyaanh. Yaac zanc tov ih zanc daaih yie mbuo yiem naaiv 22 hnyangx aqv. Mbuo maaih hnyouv nyanc nzie jienv yie mbuo hmuangv doic, korv-lienh hnamv yie mbuo hmuangv doic nyei fu'jueiv, sieqv mbuo mingh zoux gong yiem ganh norm deic-bung, mbuo yaac fih hnangv nzie ninh mbuo yiem naaiv yaac mbuo fih hnangv nzie. Mv zuqc nzauh taux haaix nyungc mv duqv nyanc, zoux mv maaih liangx-ndeic, zoux mv duqv haaix nyungc, mbuo haaix dauh maaih hnyouv yie mbuo duqv nyanc fih hnangv nyei. Mbuo lorz duqv hnyouv duqv nyanc fih hnangv. Yie buatc mbuo jiu-baang doic hoqc duqv hnyouv longx, hoqc duqv hnyouv ndaauv camv haic, weic zuqc hoqc duqv hnyouv longx, hoqc duqv hnyouv ndaauv. Tin-Hungh ninh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo cingx daaih haih hnamv laanh hnamv laanh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hoqc duqv hnamv laanh hnamv laanh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih hnamv nyei hnyouv yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh aengx beu jienv mingh nyei zoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie ganh se yietc dauh zuiz-mienh, yietc dauh waaic jiex nyei mienh. Yie yaac mv haih dunh yunh, mv baac yie nyei maengc naaic, yie nyei maengc gengh buangh ziex nzunc kouv gorx, mv nangh mv daic mingh taux haaix mor mbuo mv hiuv duqv ziex nzunc. Yaac paaix la'kuotv yie yaac mv gamh nziex daic. Yie daaih hiuv duqv ndie-sai zoux Tin-Hungh tengx nyei maengc hnangv. Daic yaac se daaih se ninh daic aqv. Paaix daic yie yaac hnyouv nqaai nyei. Mv baac ninh gorngv nyei mba'nziu mv zoux gong, maaih nduqc diuh domh jaang zoux gong hnangv. Mbuo gorngv cuotv yie waac yaac mv haih, mv baac yie mbuo ganh i hmuangv mingh zoux guaix zoux sou yaac mv lorz haaix dauh haih tengx gorngv waac. Lorz zuqc lorz doctor nor fai nor yie yaac daaih mv lorz. La'guaih gorngv bun Janx yaac dorh yie mingh paaix, yie yaac mv haih gamh nziex, yie daaih bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie duqv nduqc dauh Tin-Hungh naaic haih tengx yie hnangv, mv maaih haaix dauh haih tengx. Cuotv liuz ndie-sai ninh mbuo haih zoux daaih laaic nongx ninh mbuo daaih bun mbuo paaix mi'aqv. Yaac duqv yietc nzunc nyei. Gengh zien mv nangh mv daic nyei, yiem ndie-biauv mv baac, yiem mv baac yie paaix ndie mbu'nziu naaic duqv bun yie bueix buo muonz hnangv. Nyei hnoi yie ga'sie aengx haaix nor domh jaang tatv, yaac yietc nzunc mingh taux bueix nduoh muonz ndie-biauv, yie yaac mv hiuv duqv gorngv yie nyei ga'sie hnangv nor waaic เดือน 4 haaix nyungc bei wuov kopv paaix liuz. Nzuonx daaih aengx เดือน 4 ที่ 11 naaiv yie aengx mingh, ninh mbuo gorngv, gengh la'kuotv mbun gorx nyanc liuz guh haih nqaengx jienv nyei la'kuotv hnangv. Mv haih nongx zuqc gorx, gengh diev duqv daic muangx, gengh haih cuotv dangx duqv yie. Cingx daaih ninh gauh loz beqv heuc yie mingh, yie gorngv mbuo mingh daic se nie, yie daic heuc ninh gunv tor an ndie-biauv hnangv, heuc hietv jiez daic nyei dorngx hnangv, yie gengh mv mingh aqv nor. Mv baac ninh gorngv gorx gengh haiz jang gengh diev duqv aengx mingh nzunc, mbuo cingx daaih zoux gorngv nyei kidney i norm waaic nzengc. Yie gorngv mv paaix aqv nor, yie aengx gorngv aa dorn, aa dorn gorngv mbuox yie, mbuox ninh, Fei nziaah, meih oix zuqc zoux, meih mv zoux nor, aa dangh meih kidney yie mv zoux gorn, nziaamv yietc nyungc mv zoux gorn nor, meih za'gengh daic aqv, mv haih hnangv nor mingh morngh haaix nor. Ninh nor gorngv yie zuqc aa dorn waac daaih hnamv ninh orn nyei hnyouv yie. Se ninh naaiv yie mbuox jienv ninh biauv mv baac yie a'hneiv nyei bun ninh mbuo zoux, bun ninh paaix nyei jaang naaiv dapv njiec ga'ndiev piom, yie daaih bun mbuo zoux nyei. Se ninh naaiv daic baac Tin-Hungh njoux nyei maengc yietc borqv jiex borqv, gengh tuqc en gengh hlo gorx, yie gengh maiv nyungc wuic haaix nyungc zingh nyeic Tin-Hungh ganh bun maengc yie ziangh. Mbuo qiex yie taux haaix nor zoux jienv, yaac daaih aengx mingh nzaaux nziaamv janx aac, mbuo ba'laqc henv gorx nziaamv-siqv yaac zoqc. Nzunc haaix daaih haih ziex nzunc, zungv meih yietc i nzunc mi'aqv. Haih jiex morz ziex dauh da'mbiouh mbiouh heuc yie haiz mv dien qiex nyei, yie yaac mv haih zanc ninh mbuo gorngv nor naaic gaax yie, hiuv nyei fai, haiz yie heuc nyei fai? Yie gorngv mbuox ninh, yie yaac mv haih dau, nza'baengx mv haih dau, nzunc haaix zanc sing yiepv yiepv nyei, za'naaic haaix jaax mv maaih qiex nor yiem mbuo nyei dorngx. Mv baac haeqv gorn mbuo lorz mbuo ganh zoux duqv camv nzunc haic, bun yie yietv henv deix nor, zorqv mbuo nyei sin zaangc wuom camv daaih nor, mbuo muangx jienv daic aqv. Nzunc hnoi mv baac Tin-Hungh gengh njoux mbuo yietc hnoi mingh nzaaux naaic nzauh jienv yietc hnoi nyei sic mv hiuv duqv naaic, mv zeiz dauh dauh dongh wuov dauh ndortv deix. Dauh dauh zoux meih ninh mbuo haaix nor zorqv mbuo nyei sin zaangc wuom fuqv camv nor, mbuo za'naaic aengx haih yopv jienv njiec nzunc aqv. Gengh nzauh gorx yie gorngv, laengz zingh oix dorn mbuo mv nzingh fu'jueiv mv baac da'faanh yie haiz gengh kouv haaix nor, yie daaih heuc ninh, ninh yaac zuqc da'hnangv mbuo fu'jueiv nor, mingh tengx mbuo gorngv waac. Mbuo ganh nyei fu'jueiv maaih jienv mv baac ninh mbuo mingh zoux gong zoux hoc naaic, ninh mbuo guon jienv fun mbuo haaix tongx haiz daaih mbuox ninh tengx gorngv haaix nor, da'maah ninh tengx gorngv tengx mbuo tiuv ziangh hoc tiuv zingh nyungc baac janx haaix nor tiuv horpc bun mbuo. Mingh gorx lauh gorx taaih ih zanc ninh mbuo mv haih tiuv horpc, haaix zanc mingh 1 โมง deix 12 โมง jiex deix mingh, deix lauh 1 โมง 2 โมง duqv bieqc mingh zuov gorx daaih aqv. Aengx bueix jienv ninh zoux nzunc daaih se muangx jienv meih mbuox mbuo yie gengh haiz laengz zingh haic, Tin-Hungh en Tin-Hungh qaqv gengh nyei maengc nor, Tin-Hungh bun yie ziangh ziex nzunc tiv yienc yie nyei maengc, fingx yie nyei sienx fim. Yie gengh dor-ziec haic Tin-Hungh. Mbuo haaix dauh mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mbuo hiuv duqv liuz yie nyei maengc ziangh duqv ndongc naaiv kouv yaac tov tengx yie daux gaux yietc zungv nyei. Yie gengh laengz zingh haic bun yie gauh siemv nyei duqv nor kidney da'hietv fai yie mv hiuv duqv bueix lamh deix duqv 1 hnyangx, taux เดือน 4 duqv 1 hnyangx. Mv baac yie ganh gengh ba'laqc mv haih dongz cuotv mingh nzuonx daaih kuh yiepv yiepv nyei, yietv mingh yietc nzunc nzuonx yiepv yiepv nyei nor bueix hnangv nyanc mv njiec. Haiz oix daic gorx ga'sie yie ganh zuiz-mienh yaac tov Tin-Hungh ziex nzunc ninh zungv mv dorh nyei maengc orqc. Yie mbuox ninh nyei maengc mv maaih jaax-zinh mv maaih hnyouv. Yie mv haih zoux yietc nyungc weic meih mv baac ninh njoux yie nyei a'hneiv nyei. Dor-ziec haic Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh camv. Mbuo muoz-doic mbuo mv hiuv duqv nzuonx daaih ga'sie maiv lamh kouv, maiv lamh beiv deix dorngx haah nyanc mv njiec, ndeic yie bung a'hnangv nyanc mv njiec, daaih kungx haiz hnangv nor muangx jienv daic hnangv. Gengh zien mbuo mv haih waac daaih haaix jangx janx mangc duqv mbuo aiv gorx ga'sie, haaix dauh nqa'haav laai bieqc nzengc, nqa'haav laai daaih nzengc, mv baac ninh mbuo heuc mbuo nyei doic gengh heuc taux nzengc. Yie naaic daaih nqa'haav laai jiex norm mingh taux zuov guai ziex nzunc, yie gorngv ga'sie ziex nzunc yie haaix nyungc cie, ninh yaac yiem wuov nor yie biaux nzuonx daaih nyei maengc janx tengx yie zorc, mv baac yie zuov duqv ninh mbuo nor gengh kouv nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh lorqc, nyei maengc nyei hnyouv naaiv duqv ziex nzunc. Tin-Hungh daaih bun yie seix hnyouv ndongc naaiv nyei kouv, mv baac yie zungv aengx maaih maengc diev jienv taux ih zanc nor. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh nor yie zungv mv maaih maengc nyei nor. Yie nzauh gorx muangx jienv nyei mba'nziu haengh haengh ndortv nzengc yaac daaih nduov mv haih nor daaih kaux dingc Tin-Hungh. Yie zuqc buangh nyei kouv naanc mbuo naaiv nor hnyangx daaih taux naaiv yie mv yietc nyungc mv zuqc zoux, mv baac yie butv baengc henv jiex, butv baengc hlo jiex yiem yie nyei maengc. Yie mv buatc haaix dauh hnangv yie, yie ganh mienh waaic mienh, mv baac Tin-Hungh njoux jienv nyei maengc bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex tauv nyei. Yie laengz zingh haic, ih norm hnoi yie zungv haih daaih duqv taux naaiv souv jienv gorngv waac bun mbuo muangx. Mv baac mv hiuv duqv nyei maengc njang hnoi fai hitv hmuangx fai yie haih mv duqv caux mbuo naaiv, yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie ganh naaiv janx hnangv nor zoux gorx nyei mba'nziu dongz haic, mba'nziu dongz daaih bueix mv duqv. Lungh muonz bueix njiec naaic maaih deix za'naaic haiz ndongc waac mv haih gorngv mba'nziu dongz gorx, zuqc zatv jienv niangx mv haih dingh mba'nziu hnoi mbongx mv mbongx nyei dongz. Dongz gorx yie gorngv yie gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex tauv nyei. Yie naaiv yie ganh laengz zingh oc, muoz-doic mbuo yietc zungv duqv muangx haiz mangc yie nyei nyungc zeiv. Yie gorngv deix dien yie mv haih gorngv nzengc, mv baac yie gorngv nzengc mba'naaiv nor, tov mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh. Yie laengz zingh taux Tin-Hungh. Yie laengz zingh gorngv mbuo gengh duqv naaiv dorngx daaih laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo, hnyouv ndaauv hnamv mbuo liuz mbuo yaac duqv daaih yiem jienv taux naaiv 22 hnyangx aqv. Haiz daaih mv gaengh lauh nor mv baac funx daaih duqv 22 hnyangx aqv liuz. Yie gengh laengz zingh camv liuz yie laengz zingh taux ndau wuov Ziouv nyei bou Yauh Sing ndau wuov dorn ninh gengh tengx yie dorh wuov dorn nyei mbuox mingh an jienv ninh mbuo daux gaux guanh. tengx yie daux gaux. Gauh zanc yie gengh haih duqv nyei dorn nzuonx daaih ziex laaic lauh ziex hnyangx. Yie laaic gorngv yie mv haih duqv nyei mv dauh dorn nzuonx daaih caux yie yiem. Mv baac yie aengx haih duqv ninh nzuonx daaih, yie za'gengh haiz laengz zingh haic. Zanc wuov laengz zingh camv, za'gengh za'gengh buatc Tin-Hungh haih dorh jienv ninh, yaac haih janx uix ga'ndiev ninh, mv baac yaac haih mv nzang mv nziemv, mv baac ninh gengh deix wuov buatc haih dorh jienv ninh heh laaih, hnengx nzorh ninh heh laaih daaih taux nyei biauv daaih, ndaamv muonz bienx seix buatc taux daaih ninh gorngv, yie haiz gaengh mbui nyei, haiz ngaengv gaengh, haiz ngaengv window mbui nyei liuz, yie gorngv, Aav, mbuox dauh ong naaiv mbuo bueix, yie mbuo caux bueix yiem maiv jiex ndo jiex nyei horngc, mv baac naaiv yie gengh haiz gaengh mbui lauh haic naaiv. Jiez sin mangc gaax ninh gorngv heuc yie mangc longx oc, mangc gaax daaih janx-zaqc fai haaix nyungc janx fai heuc mv dungx guaih koi gaengh nor. Yie jiez sin nziepv haiz mangc yaac mv buatc. Za'gengh yietv ciepv mingh ciepv daaih ndau yaac mv buatc, liuz yangh jiex daaih bingx jienv sin jienv window liuz, mangc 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 gaax, aav daaih aengx buatc ninh tiux jiex daaih. Liuz mangc, aav, naaic buatc nyei dorn nyei, buatc nyei fu'jueiv naaic gengh ziex hnyangx aqv naaic fungc. Aengx haih taux naaic daaih gengh se a'hneiv haic naaic koi gaengh daaih. Buatc ninh bueix njiec naaic tin gorngv, Maa, yie gengh tov dorngx bueix naaiv naaic. Yie gorngv, Yie maa gengh longx hnyouv haic duqv meih nzuonx daaih, mv baac yie haiz hnyouv mun ganh haih gorngv bun ninh muangx liuz. Ninh die aengx cuotv daaih ndau daaih, ninh die gorngv, cuotv daaih ndau daaih gorngv, Dorn aac, ndau wuov meih gaax, meih haih gorngv nyei fai? Meih zuqc gorngv tov zuqc meih die, meih gengh mingh gorngv meih lorz duqv dorngx yiem aqv, meih haih nzuonx daaih taux jienv yiem, meih yiem biauv ziangh hoc dongh meih zoux mv benx nyei ziangh hoc meih yaac duqv caux jienv meih die borngz jaax, mborqv meih, caux meih die oix mborqv meih die nor. Mv baac ih zanc meih gengh mingh gau, longc donx mbaengx aqv, meih maiv dorngx mingh aqv, meih haih taux biauv daaih liuz, maa gengh longx hnyouv haic, meih zuqc tov joux meih die, meih gorngv mbuox ninh, Yie mv maaih dorngx mingh aqv, yie dingc zuqc caux die mbuo yiem aqv. Meih haih gorngv naaic nyei fai? Ninh gorngv ninh haih gorngv nyei naaic. Ninh gorngv, ninh gorngv yaac haih gorngv mv mbui, mv hiuv duqv ninh zungv daaih kouv gorx daic, yangh jauv ziangh muonz yangh jauv ninh kouv haic liuz, ninh gorngv duqv hnangv nor daaih liuz gorngv mbuox, ninh gorngv hlo deix bun meih die haiz mingh nor, ninh gorngv bun die haiz mingh liuz, yie daaih bun ninh caux yie yiem jienv biauv liuz, bun ninh yaac mv dungx bun dorngx ninh bueix lorqc, yie bun ninh yiem naaic ting naaic bueix yietc hlaax nyieqc liuz, yie mangc jienv ninh nyanc deix ndie hnangv haaix nor mangc gau. Nor yie buatc haih bun ninh bieqc duqv biauv nor, yie daaih bun ninh bieqc biauv mingh. Yie za'gengh laengz zingh camv, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ndau wuov dorn mbuo, ndau wuov yietc zungv Tin-Hungh dau mbuo wuov dauh daux gaux waac, yie haih duqv yie dauh fu'jueiv nzuonx daaih caux yiem jienv. Ih zanc ninh yiem jienv yaac daaih duqv dauh fu'jueiv nzuonx daaih yiem jienv hnangv, mv baac ninh yaac daaih waaic nyei, mv baac se hiuv duqv gorngv mbuo hmuangv doic, mbuo fu'jueiv se ndau wuov yiem zunv nyei, yiem nzoih nyei, ndongc haaix waaic mv baac mbuo ganh buatc jienv nor se haiz hnangv nor haiz longx hnyouv camv jiex. Laengz zingh dorn mbuo yietc zungv liuz aengx laengz zingh dorn mbuo, dorn dorh hnaangx uix mbuo lorqc. Yie naaiv daaih dorn dorh hnaangx uix mbuo gengh duqv lauh haic, 20 lengh hnyangx mv baac daaih yie ganh nyei mbuoqc tong orqc, yie daaih haih zaang mv duqv nyungc. Hnangv nor yaac laengz zingh caux dorn nyaam ndau wuov nyienz nzung, ndau wuov yaac laengz zingh camv dorn nyaam mbuo liuz, aengx caux jienv mbuo yietc zungv dorh nzung mienh, yie laengz zingh mbuo yietc zungv camv oc. Aengx caux jienv mbuo jiu-baang doic weic mbuo nyei zien zien mbuo nyei hmuangv doic, yie gengh laengz zingh camv mbuo yietc zungv mienh muoz doic liuz, bun mbuo Tin-Hungh ndau wuov aengx goux jienv mbuo yaac bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei, bun mbuo mv maaih mun, mv zuqc mun mv zuqc nzauh, bun mbuo dauh dauh njien-youh nyei ndau wuov aengx zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh nor. Laengz zingh oc. Yesu se a'hneiv nyei Ziouv, ninh se ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Ninh zoux zeiv maanc muonz nyei gorn. Yesu hiuv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maaih jorm maaih nangc, feix duqv meih jorm hnyouv yiem Ziouv. Mv baac meih mbuo se un-un, ninh oix liepc meih cuotv zuiz mingh. Meih gorngv, Yie butv zoih nyungc-nyungc, yie maaih zoih maiv qiemx zuqc haaix nyungc yiem maengc. Mv baac meih maaih hiuv ganh kouv, ndongc haaix jomc m'zing gengh mbuo, mangc maiv buatc jiangv sin ziqc lingh la'gaengh nyei yiem. Yesu Krist zuqc jienv, bun meih maiv laengz gaengh nyei yiem, yaac maaih ndie nzaatc jienv m'zing, weic bun meih haih mangc duqv buatc Ziouv hnamv nyei, ninh ziouc mborqv njaaux. Meih oix zuqc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih jorm hnyouv yiem Ziouv Giduc. Mangc maah! Yie ngaengc gaengh haaix dauh haiz yie heuc, ninh yaac koiv hnyouv nyei gaengh nqoi. Ninh duqv caux yie juangc maengc ziangh. Haaix dauh maaih m'normh muangx longx, Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Kaux ganh nyei ziangh maengc, meih jorm fai meih hnamv, maiv dungx zoux unv-unv nyei mienh. Nzauh heix zuqc Ziouv miev cuotv zuiz, longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv. Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.